E tali mata wale vai ele ngato ai tele. A le vai fa lele le mali e toa. E tu udi mai na ni inga apele a fai le alo le babau. Fa pena la ngona le le ya so pa i o le atua. I le fola ina ma le tu tali nga ina o le afionga pa i a le atua e ana au na tutofi so se fata tapuai. A wale fa amalo si o le ola fa le fa atua le au kerisiano. Malo le fai o le faiva. Fa malo fo ile mamalo le atunu o le tapua i male ono sai. E u se manuiti ai le mate fa savili. Le aso salo na lua yuni a so iwa lua fe lua fa. Talo fa lava. Le maota sa movi inga o le atua mana unanga masani. Tu sa o atu i pidu o le sini au se talia. Ma alua male ata noa le tele sa Crichton male au omnanga o loo. Tautua ina e so tato tofio Samoa. Te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tautupu mai Samoa. Saunoanga mai le afionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whai e pui ia tau tangata Samoa. Sunga ia tui le epa fatia lo wha awe luana i o tingalo male mana ai ono Dr. Sailele mali ele ngaoi. Le whitalenga ia mulitalo male wha ala wiloa le kampani telefoni o le DDCR. Ia o unanga mwha manianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu mas mea ota. E mawai le ata mai le hero al pokalame. Le afionga le ali fai pulo le tu malo fa le ata numera tolu. Tō whale ala le pule rimoni a iafi. Aso soifua ma so fai longa ino le mamalo le atunu i fai ungo ma sina taitasi. A ovi ingo le atua soifua ina peyo na langi ina le telo au fai pese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. Fatalo fatuai au na tofia le atua iso se fata tapuai. Whawhianga inga le maota Samoa vi ingo le atua Reven e sau vi ena le ana ma le whalitua ia upulasi. Fionga ia pātele pa i o le itu a inga sa ma le mawalungo le ekalesia katoliko. La ua fionga le presidente le ekalesia metotisi. Presidente le auso fealufali le no foa sea. Le saufa inga tamama tina malolo manu malo sunga i tau simtanga luenga ma le mawalungo le ekalesia metotisi. Sunga toi ina tai le ekalesia metotisi Samoa so faatasi. Reven sione tau leota. Fatalo tai fono le ekalesia e whakasa ma le whaletua le no whato ina. Reven Lolo Fia Filipo awelua ma le whaletua ia Miriama. Sunga i whawhia ngainga ma le mawalungo le ekalesia e whakasa. Sunga toi ina le ekalesia la mo sato e fuata ina Reven tele tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Ma loa so i fua manuia i au na whaletua le ekalesia e o Chile tupalangi Samoa. Patalo fatu lau sunga pasta visita felava ia mo sa male faletua ia vai tama soali i. Pasta soninga solofa male pasta faatili matulino sia mo male faletua. Pasta ia feta sekani male faletua ia Susana. Pasta tauloni male faletua ia Arieta. Pasta sangale tuile epa male faletua ia fai upu. Reven awatama tufai ono male faletua ia Katenari. Pasta tu au pepe misa male faletua ia Siliana. Patalo fale ekalesia so fitu le tu palangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le fale tua ia whaavae. Pasta ainu umuri anga avi isa vainaya ma le fale tua ia saipeti o le ekalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia waso ngatai. Le susunga le epikopo ia sianava te vita ki o sianava ma le fale tua. Moni maua iova ekalesia so faatasi kanana fo. O a uma ekalesia o ala atua le tapua inga le atuai. A Samoa i le atua whaatalo wha mo o tō uma. Le sau wha ingata maama tina malolo manu malo. Reven Tavita Roma ma le whalitua ia Tailua Roma. Reven Sava Iloto ma le whalitua ia Peris Iloto. Reven Muli Angatele Soti ma le whalitua ia Potofo. Tina malolo manu malo ia pe vita o tua ma wese aso whaumui na longo tai au muli pola whale o manu Sava Inaya Julia Moli. Malo lava le ono sa ia te oto. Leo sina si o tātou watu no o mali tapua inga malo tatalo whaatai fo i tapua i. E lo mawhatia pe inga se ngase o le tino o le tau mia i le whala efu ma le apur si o tau whanga. Ia tau ia ina ia lango maluina i le atu o tau ta o tonga tinga. Whatalo whai se tātou watu no o pele o Samoa o lo ia i a inga wo mai masani i la wafionga le au mamalu. Le au fionga tui tui male ali whano
ua fionga le tui a ana tui male li whano va le to a so ala uvi le lua ma lo masiofo. Ta lo wharipa i o a inga ma la tau tama o tama fo i ma a inga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau wa inga li taima le va au whanoti. Ta pua inga so tatou motu mai sa e a sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa ole ma sa le au mua ma le lau niu na sa e lua. Le a fio whaatu i to whale ula la au na mtasi. Ma upu ya te oe le motsa. O e mal tu la fono i la wafionga le sa o le o tasua tele tu fele. Pea ma lo lava le soifua manuia pea fo il filtua i asu a Vivian Pifem tu fele. Le anganga whaaloalo whaafeiloa i la fionga le tai sili. Tai o le vaenga whaai puipuia i a tawa tangata Samoa. Lau sisunga tu la epa dokta sa ilele mali ele ngoi mali whalitua i meisele mamalu a tupu mai e. Le vaenga whaai puipuia i a tawa tangata. Whaatai fo i le HRPP supporters. Lango malo si pokalami al maot Samoa vi i ngole atua. Vaenga i la wafionga le profesa to whamanino a ulfo mai ultamau a inga. Dr. Afualo luanga lau wha moe tauloa manu boot salele ma le whaletua me se o tupu mai o le tautua Samoa. Le profesa lango so i fua malolo ina Dr. Leausa. To le afua tupa i sa mauta ke na seri ma le whaletua malo lava le tautua atunu o. Me se tato lango malo si mai Hawaii le afionga ia lilo fotu wa manu ma le whaletua ia Baby Fretten ma le nofua alo. Fionga ia vui Nicola Wofo ma le whaletua ia mori ma le nofua alo mai sini au se talia. Sunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofua alo mai sini au se talia. Fionga ia le mau ma le whaletua ia le malu ma le whaletua ia whafangu le ala misa ma le nofua alo mai Melpone. Whaatai lang whaatai leanga lei por kalaminei. Sunga leo soali i malau sapua inga tule e pawhai ai ma le whaletua ia maungamu. Se umanu mata mua whaadi a mali tausi ia sinta. Alofi po le patu uma Vienna. Na nai whaumui nao le ana le tupu fia ma le whaletua ia mua nanu. Ta alo whatele sia se kola siti katoo. Ao le mata pula se umalo fereti funga so vale whaalava au. Tio inu ese Paula Banks, whaasu tusa whaa e fili Maria Akiao. Le sina le avai ngā wafi sau fo i tuala Maria Blakelock. Pepe si itia epa e se tata mala to o a mātai o malulota matangi. Pila wano tupa ita ala longolongo i pule peleti to i loa leifi. Ma lo lava le tapua i a te o tau tina mātua ta tau maftanga. Tai fo i langolang malo si la fionga le tai sili. Ngā whapura sa lua tele moa sa mare tausi a Susana. Ma asiri fiti fulisia no e tele ili whaaso o tau mamatau. Moangu tuti a puna olo tango mare wharetua. Nai mātua ia tapua i le whaupepa. Fionga ia lau fili a rona whai ngafa. Whale tangoa i Farani Swan ma whiao taito. Sunga ia toa lima le ifi popetuala ta male langi male no whahalo. Moe malo tani elu tito ma lua timu. Papori i Paulo Ioane ma Akenese. Pupui fatu e lia tau ili ma Filipina. Whaanaya upur vavawai i ma whaamalu. Se Yulia li lango ma lol lango ma maumai. Si lia la e o kene ma le Lovi Burtis. Solomona Mati Malanga o ma Stevie Upati Bretonia Salele V.T. Smith. Le musunga uta Brown Matina. Lolo mataua ma pauri ului mga fosfulu. Tupa yo le vaidiringi mau moana anu ma Marina. Tanga lua ta se samatai ama Miriama. Falana ipupupani pasa whaapoi ma whaafu. Tau finga fui maono ma Diane. Tio sa whaatonu ni umata mau salafa heni au tanga vaya ono sa itu whaanatu eti mau lalo. Atani na patiole stawa Princess Langi a Yang kuital matangi. Jacinta Vitaliano to itu simati fuala au manao. Selina aling na hion. Penga ko wongi lo kupea. Fatialofa povi se yuri fale ula fatialofa. Sunga ya peni mayane tamotunu. Fono imoana langa aya peli sauma. Tawe tia tafu asua maroini. Tu au pepe Yosefa se tema makoleti. Matau tia sangala apelu se asom Celestina. Lusi pa utalo se walunga mamaliumai. Tawa fesili amituana imalisi. Maitovi Filemoni malifaritua. Sione haitang po a mailo no foto atasi. To sulu ngā tau mati elivema whaaumu, afa Malao Brown, na mulau ulu e Sarah Lee Whaumati umaru maraya. Veni kuva ma Anita Siliva le wi ima peta salua e mulipola ulai.
Ma Maria, fina umoni, fale ali o tu mua vili anau le vave ma Monica Pale Smith, a matawhai a Vito Iosefo Marayana, whana ia tia savalinga ma le fale tua, sunga ia vaya ma Janet Langshu, moto sanga le toi tuma Anastasia, tupuola anau Perenise ma le fale tua, lome, tau whaiula me kingi le au pepe, sai pere kome ma ano fale, tuala tau uma le lua Alessio Muripola, tui whaasina la uru nei le vau te le wepi pitone po a mailo soifua matua, whaatiri ta mausu pātolo matalena, lofi posi a moa pe ilua ma Rosita ta lofa Rosita, unungi a vai luanga se upule, niumari. Pea fo i niumari kau me valo ia mare tausi, balai Felice, le whau vau tu uanga se ata leipen malisa, so lema, whau muina se fosione ma Alabama, sunga ia mika Muripola ma Filomena, mai na lepa Jelson K. Kuka ma le wharitua, whautua le le o sia Savila ma Jenny, sunga ia taila whaalua ma Alitasi, mai nuu woti, mai se le tapua inga le Ekalesia Katoliko sa moe ruti hio lau whetala inga le wharipitu, li o voli tufunga ma le tausi ia na atia ma alo mo le ne yaso, liunga tali tō whai le taulangi Ropetis tueto le foa, tala inga ia ono fia mānaia, na uma manaia ma le fionga ia sula Daisy ma le no fualo ia malo la ma mo tape na penanga on misao le ne ia supa i o le alii Elisabeta i te tamausu malo fo i tapua i la wafionga i le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka pa ka tonga tuki lau fetala inga le atinga ngai ono a sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau le tausi ma le ai ngali i ia le atua ile ne ia sopa i o le alii. Whamanmia fo ile atua i whaasau ngon nei fia fisa mau. Ia mai se lo tausi au ni lei. Mātou apio fōlinga ma le tātou YouTube. Whaatai lango mai. Whaamauina o tātou komene i lunga o le tātou walaata. A le a tātou wo le vi inga o le atua tātou te fellowshipi whaatasi ile nei afi. Tu sawa tu loa le au nanga i sa moa le fionga le tai sili. Ua fo il whaawawina o lana porkalame. Ole
lua minute. Ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le mamanu so tātou atunu e me se la tau fatu atau. Te loa ai mai lungo le tātou apio fo linga whaapea fo i lungo le tātou YouTube. Ia te i koe kiki fo i ona to e bala au le i Samoa i le fionga le tai sili. Ia o lea sa bala awatu e le itali mai ai opisi to i. Sa fai fo i orka ko ata noa te sai. E malanga atu i o le maota o le to ina. Ia ona maua mai ai lea o le tala ia ai se i tau. Toi titi ia na toi tu atu lea ngai Samoa le tātou bala au. A o lea nganga whaalualu e whaafeilua i lea fionga le tapa au whaasina ia to lea foa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausawa le tu malo. Le na tu ina atu ia ia o le tonu mai pea. Le whaururunga le ainga malo si vani fo i lau talenga la ulo le tau lau niu. Ia malo lava le soifua manuia e. Ngai fo ia spa i o le ali ito le foa. Malo fo soifua malangi ma. Le fo ia afiafi matango fie. Mu fo no whaatulau le fio da nganga pa ia. Tātou maftanga in u. Le aso nei e ta o le aso tele nei o le tātou maftanga. Ta tina matua. Tātou te whi o ia i le rofa malanga le tua. Ia le tau maftanga lua. Le tino martota pa ia le tātou li. Ia me se foi le tau maftanga le. Ia masani foi e ingo koko Samoa. Ia le lawa ma hea foi. Ia te mi vile ngai ko inga whapaka. Ia koko onga mar koko Somalia. Ke mine le whapaka vai ko inga i po afu se mea na kalangoa mai ele. Le fionga le kai sili. Ia le foi le whaangongo la valea le tātou te whataritari. E le ngata le whanongolongo. Wala mata lia foi le aso nei. Wala tasfini aso tā ua. Le launga le whaifi awa nei. Me se foi whaitaunga nei foi tono le karesia. Ia wo o mali unga di apor. Ia te le ana wha li unga. O nisi la tau te vi ia wo o mali vi le finale le unga ki apor. Ia usi la le ai. E se foi la tau wha li unga. Wala whai me la tau ia. Ana wha pe e le ang sala ata mo le wha nau tātou. Ia tasi natan tonunga. Ia tia ua ia. O le ang sala nang sala. E le lua tātou fufuanga mao le ato o tātou anala ngona ai nu. E whaso solo ma fufuanga i fia ma fia. Tasi ia le fina ngalo le tua fai le mea ame tonu. Po fea ki ka la i po fea ki fia ka mau kua. Fai le ame tonu. Pio ngala i tu tusa mai tātou lava. O le fina ngala leia te minei. A o ki va le whatatari se ia fia ma le fia ngana te siri. E le mta upu fui na le Le mta upu fui na le in u le tūlanga le i alo au masiona ainga. Toi tau whanuan ma le toa. Tasi mta upu te mana o ia matua wha marama lama. Langa leo kele se samoanga mai fu ia le tu o le HPP. Langa leo pio fai whaaporo kiki mta upu se fionga ma se sunga ia lo au. Ia mani whainga rawa whainga i lungo le biri. Pio whaata singa fu le whaapenei le mamalu ma le paianga o le ngata le nuu ma le tumalo. Ia ar whai pule le tumalo. Pio tasi na vaenga te whita tano le fionga te sit. Le si mta upu whina lein u morsi la fianga. E nei tina vo ia le ua mare diu. Atula i numai lau mta upuna i le fionga fo i le li whai pule. Le fionga i li whai pule. Ia tole foa. Ia le ua tātou whaalongolongo fo i le saunoanga le li whai pule le aso nafi. Wa pe o me le whaalongolongo ai. Ia na saunoanga le tūle na whaatupu vevesi. Ia le ngata fo i le au mai runga o la tau media ma whaataltal noa mai e le tūlen whaatupu vevesi. Ia o sau fo i ala ko fake fo i e le au ia kuloa Samoa ma le asopa i o le ali. I sau o la pipilo ma pala mimimi. Ke whaingoa ngār pe anua lea o la pipilo ma pala mimimi. A wā pe anga whaapea e kokoa e mo i e koa mongi. Whaari mai fo ringa. Ia sau fo ia ngāia ma maili poki wa pe ia o langa ia i whaalawelawe ma le mena tupu te le foa. Ia le aso la ananafi. Ia le ane whaalongolongo ai fo i whaafonga le mamalu le atunu i saunoanga le fionga i le li whaipule. E o leua ia ai moti nā matamama atua i le i whaafonga i saunoanga le fionga i le li whaipule. Saunoanga le li whaipule. Ia wa te i ua vaai mai tu la ua malo matua ia ua surui atu le la maota i mori o taavale. Ia tilo mai ia e lua ia taavale wafe atu tono la fanua. Ia whataritari lava lea po ai lea wafe atu. Ia peitai ane ia e o atu.
ia o na te o whanau o le aingo lontina lea la ua watu ia i tonu e tala noa ia whailea o le whaatu lima pe ana masani ai ia mawhio fofo tai fo i winga whaasa moa i pe ana masani ai tātou pe au whale ni malo i tono se maota malawa ia whaal ona whailole o le mata upu o le tama matua ta upu o le tama matua ia masalo la o le awhio anga lea o whale ula ia o loo la tau lisi ina ia whanua le malo ia lea la no fo mautongi ai foi ia nisi o le awhio anga ia o le mta upu la tama matua ia o lona o fia mana o tongi lona whanua ia mase iwa ai lona whanua wale mana le iwa ai ai ia whapea lole o le fisili a le awhio ngai whaipule po o le a le taimi na ngata ai le tongi no lo whanua whapea le ali matua ia o le lua fespon ma le bar ia whapea lole ia ai whapea mai maletala le ali matua a lea ua whaalongo ia ua ave e lisi matai o le awhioanga ia whapea fo i le awhionga le li whaipule ia o le tūlanga lava na iai a whai e le tongi al whanua matuai ia ona ave lea i le si fo i matai na te tongi ina mwhaonga al whanua ia ai whapea lole o ia toi fia malanga mai nei Australia ia o whaamtalanga le awhionga le li whaipule ia ave lau tupe i lo toa fine ai se ilongo le nuu ia ona tongi ai le o lo whanua po le altala mai anu ia o malta upo le li matua ai oso le mta upo le li laititi o whanua fo ia male saunoanga le awhionga li whaipule e le se mta upu fau nei mta upu ia ua masani ai lava latou a inga lea i mta upu mai bevesi o la fo i luma le malo le bevesinga ona o mta upu lava tau whanua o le li la ititi la ia peila o wa ova fo isi ona faale mafau pe ona saunoa le fionga i le li whaipule ia tele lava fo ilan whaseam whapea ia awalane ia luatu sesi o lea la sesi o le nu lea la o le a o wanwe fua lo whanua a eo o fo ia te oe sa ona e luatu i o i le whanua ia o le tūlanga lana lena tupu tūlanga ia mataua ia matau whaamata o saunoanga ia le fionga le li whaipule o walfa fonga mai o tau matua ia nā la i le wasauro matau whaamata o whaapea tūlo le matau na whaipule ia te lola le tonu o mai loa o i whafu o mai loa o ia ai matu watu lo i nunga mali whalitua fo ile tau tau file ile awa oso mai fo ia mali manatu le whalitua nge ke walawe ai mali po le whaipule le ngu ia ai oso mai loa ma whanau teinea lesi ale toe ina ia vau loa ma le whalitua le whaipule tu lolo wa fionga le whalitua ia nta upula lana e tau oso atu la ia le fionga ia loa awe e vao ese ia le whanau teinea le li ilea ma siona whalitua ai whapea mai lola ia leo le seli e ke kango loa ia e muki lolo uru le ala te tu lo sa moa ia whaasanga kuroa malo au vali loa ia vali angi le siali i ta vale ia ai la fatu ai loa mai le whanau a stoe ina pe pakpaku pung le ale me watupu na lanta mo e mai ai loa leo le whanau a stoe ina lanta matene whanua vili leo ia ole upula na mafua ai loa na tauturi loa au vahenga le ta vale mahua ai loa i la tau ainga o le whamatalanga na au mai le fionga le whaipule wa fo whaafonga mai ata matina i le sanga ave tala pepelo matala le whaama o ni peo na o whai atua nafi e lua i tu o tala le ala o tatou whaalongo i pepelo o ko stila fia fo il TV le punu nga o mea pepelo a mea pepelo ia ma o la pepelo ma para mimimi nga o mea pepelo e nga o kanga ka pepelo ai fia ai pepelo e whaalongo longo i ai pokalame ia ale mea sa o la le wa abatune ia whaila o ia la o ia fa masinonga sa mo i tala le wa mai le fionga le li whaipule ia la wa sola sa kangi sola le fa ma walunga ma mea ia fa pe o la tu lango le fasa malea fea la le au fasa fea o ia la u le wa koe e tali tonga ia la akali ia le mea nga se awale o so vale awale lango fa vale balea
ai fai le mea tonu la tou ma kausi le fide mu fai mai kala le kusi pa ia ke le ropo ngā pele kusi ai oi pe uma le mātaio a mu ia le whaatupu file mu a wai fai mona tofi le no pe uma la le makaio e di man mea ngā telefon Malo, ia sa muso te whaala bea tu ai nu le whaafonga le malo le tunu e tu sai foi ma se tu langa foi le mai tau foi le tunu ia e pi e lua lava ia langa lewa ma te tele mai le sau whaafi o tala pelo le finali ia whaptai foi nu mo le tu langa pa wale me ia tau ia ni whapolena i tātou ma tau whapenei ia lawa i limo o li malo leo leo e tu langa foi ia pia na sau noa foi le whionga le tauta whanua le mali toa le sunga ia loa ia sa tātou whanongolongo foi ia le e te tau lava o na whafonga foi le o le se manua mai whafo o le manua mai titono ia le foi e manino lava ia o le rahinga lava le whionga le sao ai nu ia i fui dau lo whati tenga o te le tana noa tere le mta upu lea pa ole me ia wha mala manama pea whafonga anga le maru le tunu langa te taritonu a o mta whapene o le vao le whafonga le paia lasi te le foi o maru le tunu e leo mala manama le ala frina no mafofawa i lo ke sili la whionga te sili wa o i tonu lava o e mai e manino lava ia wa foi le nanga lewa koso wha porokiki e tangata ma wha se ina i le mata au po le whionga le whionga le whai pule ia po le sunga whiola ia matulanga foi o la tau vai le loa tātou po le ale po le atonu a mea whina pawale me iai ia e le lei wa le tātou te me whionga te sili ma le te hero tātou pokalame ia o la tau e wa lata ma le tūlanga lea e manino se whamatalanga whina le ia lewa o mana e whaata atu le maru le tunu langa lewa tele tala pelo i so enu ia per so atu le maleava ma le whao tele ia ai moli atu ai fo il wha malo i le whionga i le li whai pule whaapea fo i si o na whaletua i le ono sa ia fo i o nei fo i mea lea kau o le maa whau ma le mi ngao tu ai ia o la tau ia tau a inga ai a tu i mo meo walu fai mai le tala ave le whaaloalo i le tatau ai le whaaloalo o le whai pule le tu malo a o le tofi fo i o le tu malo ma le a fioanga po o a lava o hawa ave le whaaloalo i le tatau ai le whaaloalo o le mea le watula i mai nei nisi o lango sorry le au fasa i le taea uma o tau a o nisi o lango wa makua whaakumulia i le mingao le mawhauwhau wa makua i o umai awala la uli o le popo i pepelo pele mena fenale no la finale lena le lata nga itere mta pulea a le vinga lo va mtanga finale ona ele eta ua tere mta pulea inu o le mta pulea langa yai mea ye tu mta pulea e au la vana manino ele tunu nanga pefo mta pulea le sunga ya li o re wa mai le la vai fasal lau mai lunga sa linga se den ya ali o male a le wa mana male tunu o le li le o li o le wa fa malolo o fa malolo tu ma o mal me fingal fa malolo le tu ma o tu ma wa kusa o se pu e wa ele hai wa finito wa kuli ma ne le pu kuli le pu de kuli o ke fa kusa inga a le kuli ku so ku o le ko mo umma ma ko dia foi ku pelu ya oi e mo la mo ke manga vai ku do ko ia e mo nei mo se sia me o le sunga la ya di o ku o le ko mo umma e le o le ko finga renga ane nei e va ai pe no pe no fai lang ya mo le final le va te le tu alalo o lo fai lava nga sawanga e sa ili morse dengi langa o le mtaplo le hit and run pe fo dinga mai la fa vale ki nga ba ku re ko i wa ku wa malo lo si dinga ku sa wo umanga su ya ngonge alu pala alu mala la ku marsima welo wo umma e dem fai ko yo so fafo ala na va fai ka fa vale e o le hit and run o le faufaunga me le fa mesingonga le e lo ke ngeile ai la ve ai foi mai le faufaunga e no minga e ko la ve foi mai le hit and run pe awe ka ki ai la le hit al pawal me le hei o le run
Ya le fa au so nga run wa umma wa kur ko ia oi Run fua. a fai wa umma wa finito a fa ronga mai di o wa umma a ko e kam fai oi ka la de me ka run no umma fa fam so wa kuri oi wa kuri oi me ska mai kai deo nga o ha si me ai si ku lo lava mangala ka nga ka finga le ele o ke la kun malam lama a ko ngu ya nga fu fa so ka malam lama so ne fa halu ka fa ba le me ta pu le finga ya lo o de sunga fo ile ta to fo nual maleto ele ma fa ngo vo o enu kan vai onga ke do ai se me ku on ma ka pu la nga fe ka vinga ngo fa ke de ngo fasili le finga ka sit na ngo i no ke lo ai me le ku fa ku le umma ku fa idi si ma ka pu le feo soi le ma ka pu ana ma ka pu le lang fa di mai ka ke nge le ke nge le nga la ko fasia le fa ku le fa pu e le fa di me fo di nga ke nge le ai se me lang le fa ke lo le me lang le fa di fo di no ka o fa pu nga foi e lo ko va i mai no o le nga fo di nga le fa tu ai mo le fa me fo di nga se ki le ka e fa fe nga fin fam ka nga fa mai ka ngo ku le si le ulu ka ngo ku le si ala mo le fa me si ki le ku pe ngi me fa mau ngi ana nga popungi mai e le fa mau ngi ka la ye fa me nga fa ko ke le ka ka pu le nga lo di mo le a lis foi me nga le fio nga le ko fa ngol ma le to e la ko le fa fi ka udi ma la fi anga ile ai la ka ko al me no fa ko ngi nga lo sa wa ka e popungi mai ang fo di nga la nga popungi mai fo di nga ka ko le ai ku o kanga kreanga so kanga ka le fa je fo di nga o kanga kreanga ya na nga popungi mai fo di nga ka pepelo fa mai fa makala nga benga mau ku le i kango ku le i ku i ana mo le fa mai fo di nga se do nga ku do fa mai fo di nga fa ku le fa pu le ma fa le fa nga ba nga de me la dia me nga fa ku ka kia da se ka ngo ka si wa ke do nga mai le fa fong anga le ma fo anga fo itole fo na u fam tala ina la nga tau na fa fonga na tama matina matua ile mele wa koso wa le wa koso wa fa pe o lo au na wa fa o lima o la ai fo fa pe o lo au wa kaunga wa makanga ai ia le parimene ia ka fe o le aka ma fa ia ku po da me wa ku ia nga local pure fa nga le na video le fiona tete sit wa mga au ki silim ta pule pa ia lava singa ta wa ia la fiona te mai ta mot ia le tari me tete sit fa ta fa tete sit ia ma lo lava le soi fo manuia ma no foi ona sai na wa duas fur ma le iva minute te ai le tu lai fa ai sini au se talia tanuai le wa ma futa mai le fiona tai sili lunga le tata wala laina ya nga kele le seata a le nga fa lo alo fa fe lo ai la wa fionga le tai le vai nga fa fai pui ya ta watangata la usisunga tu ile epa awenua fatia lo fa no pesoli ai ngadu male mana ai ono na yoti doctor sa ilele maliele ngoi ma lo so ifua manuia ma lo le fo lawi langima ma lo le tautua tunu ia e mai se lava la tautua ile atua e ala ile kalesia katoliko ala tuai lo tapua inga. Alo. Ya. Alo. Talo fa fion tete sidi le o mai an fa talo fa tu ile. Tamai tai mota ya sa no mai. Ole o ka wika lo kelfo. Eu malea no kau la ngonga. Ora te fogi te kai ai. Maluat. Wa leon o email phone tanga fo ya. Tanga lu mas fulu ele lo tua ne tau o e malie ya ma fela ya o te telefono ela tanga lu na fulu essa tal noi nai mata o pues esse
e me se poi no talo ele fatali ai i nei mole si filia se fai au e ma faululunga foi le kalesia sa mo dai Marieta. ya le tulanga la le ya ya ale sa pa yo le nei salu lo loko Yo, ale mana ya la tu ne ya so mina fatali atu ai. Wo mo o mali ungo satan ya. Te roi la valo si de fie. Ia me kau unga. ele ai ale me mo ale tu si le fai kau se ne tuai ele la o foi la le tua ya tamma eva Mo ina de. ele tali mulmuliane le o to eva la o le tua e ma sili pesana le tali tuai mai ya tamma o senga ma falonga lo chufo au ma fefe o male la lava Marieta. au le matau pulle ona fam sino mo boale le fai le tue le vale la ni malala Marieta. ya fata auto mai lo le tua ye fam sino la la ni le ele sai lingo le mio tono ave le avango kalimai ila to moria a malon talimai fato a fai lo le unga ya le lana mal fam sino ma ele e fai na le tua ale un fai mbel fatitai e ave pela no la voi lo ale tua le mala papala mafuanga o soltu la fono to rola o solia la fatto il leusta ya Cecilia tu le tua tamba tua ya Eva Cecilia tu ya Eva tu ai ele ngata ole bella le fai nei la tua io le bella ma me l'anta tua ile mo mio pelo facu tua ile ele ona ele fai il vape mai le li wo se ya fai lo male ona ala o mai lo tile la e te aia me ai male afu lo mau ia ai talwai o le fine lea na amta me o le ake ki e le fine ia mala e tai pela le tinga le te mi fana wai ia mela le foie o le foie le kamalo ia la wa e to fa mai ele va tu lei la faccio lestina il foie Se foie na tele e te lo a foie kamalo a foie lo o pokia se mea wa ese ya ole me momola le le tusi le la nga fai lo le tua le fai unga le e le to sui le tua le unga o til trat la ona ata to man fa no me atamu o ki e le ila ole ma sala tu fa so Marieta. ta o tele
e pusi a to fa mana koe e tātou. Ia mea te tau on tātou mana tua e te ni uma. I. E sauro i tusi lona lua. Walo makua wal kusi lona lua. I. Ua whamalo lo e Yesu ia lesi tangata sauru fia e sakani. Mariela. Ia. Turi e se lo e Yesu sakani. Ai fai mai ia fau-faunga mo meo kala fau-fau. Whaleanga Yesu. E whai lau whalesego. I. La wale li mai la o Yesu o le o sakaki. I. E le la na laia na fitala Yesu. E whapefea ona turi satani. Toi no fa satani am toi turi ia. Mariela. I. Ia masawa iloa male avo. Ma fionga la Yesu. E le mawhai. Ona tu mau se maloa da vaina. Mariela. I. Ai ka ua kere le te aula. Le mawhai. So se wala potonga e le mawhai na malosi. Te a vai vaina. Mariela. Ai whai ulo le pusi. E le whape mai o Yesu. O le anga sala i le nganga pa ia i le whamangaloha. Mariela. E sawa? Ioi. Ma le fai mai ia le matua, fai mai o le angasala, le nganga ia o le sta. Ia, o mafofaufu. E kakao. O le whamangaloha. I. O manatu lo loto o doctors po mai o mtau psisili. I. Le lato taufi o le angasala i le ngapa ia o le tangata na telefoni upu vale i le ngapa ia Maria Yesu. Mali. So te upu ala upu vale la. E le tulanga fo i le na to ia Maria le ngapa ia. Tanga mai leo Yesu. Mali la. E to tele la tanga tai ula i le merna. I. Ai mai se al fateane. Ele tasi se tamamari e to te. I. Awa lea fo i sa ulitus pa ia. O uso ia atari me fa. Bau tu fakin. Ele kusi alele so. I. Atari e so kina. Leine uso. Leine o tu fakin. La to ia le fina ngalo le tua. O uso nao, tina nao to fakin. Mali la. E ala ona ula tangata. La to te talia. La to te letalia. Le te tonunga o le kalesia. O Iosefa lena na nofo Mariam. Mali la. Na nofo stulanga o le tausinga Maria. E whatei ona ia tausi son tina po son la fine po son tu fine. E leini te uso ina le paia. E na o le tasia le tama na o Yesu. Mariela. I. Mai tu maulo na paia o le tina o le tua.
le tele o ngata la to to fai tina o le tu Mo ine nei. ele tau le ika lea ele kilo mai o avel falo alo ia e misi e tangata le kalisi Mani e daf. Mani e daf. e pei ona sa masani ai mai ana moa ele fato tu lai mai o le e kalisi a Yesu e falupe o le kalisi o le Ecclesia Universal Church. Catholico. Yeah. Alela e taua le e nai nafe au nefia. Ai tele me tupu neva yasu. Le sa patonu waile ia le tato tutto tas. To telefoni en sa vali. Mal tum tele. E luole le ai tu la no lo tu lo fale ko un kai. Ele mesi si el fu. El me masanino sul di minute. Ele telo ta vale. Maria. Taua le saunga le malo. Ia ngalu fatasi la tulu. Mai se le talinga malo. O fufu le topa ma takai fo io malo o tapulenga. Maria daf. Ja. Ba o mo vola faila o totala. Ole tau tele se aule ala malo. Ma se ta lo tau le ya isa mo. Ola foi la na fa fotua e tato o tino ia me se foi fai pule o le vai le o ala ia tu le tule si fo mai le port se tau ai piele ia fa ma uma ai luma fale o ai ia me vali fale ani fale matanga kale ta ali kwa ela o mai ia tai o malo lima sulu ono e le mo yene o tapulenga so e male tupu o salesa ia mo toi mama tu tale le fafo al melana tawa atu ta malo elanga extele me uta tu faya Maria daf. o le tolu e le telinga malo tele o telinga malo pito tele alen fai ne al malo fatas le no ile fase lima selau ya tai masui na awai mai tu no uma le malo fatasi o lo selau tu no ma tu na so ile ma tatu talinga malo len fai e kausanga len te nei ole signing ole e fango ole tenga Samoa ole tenga lea ole tenga e tau tenga i Samoa ole tenga atunu with fixum leiva
o Afrika Karapeane ma le Pasifika. Ma tunu e lua suma le iwa o Europa. Le tonu o le European Union, o le Union Europa. E o mai e so sangi ia tunu unei o le Pasifika Karapeane ma Afrika e fitsuiva. Ia, ma le lua suiva o tunu Europa. Ma wai se lau ma le lima. Le au fai o malo ia afia. Ia na se ni el tau sanga taluai. Aina tātou whatalanoina i tau sanga e fo i whamo moat. Ia, na soe lo le ma le senengala le nei. Le la usuia. Tu se lima suluono le au whai o malo, tatai o malo. E li whaingo fia, i li talanoina i ba. Le lana taua e le whataua. Taua le fontanga nei le la e tau sa wai i le tupu. Britannia. O Salasa. O Britannia. E fai si e velo le talanoanga o le fontanga nei le anga le whainga whono nei a le taupulenga. E tu sa e tolu ia fontanga anai ati lumara i talanoa i so se whono. O le whono la mātou le na usui i maleta po Malta. Na talanoa ia le whono le la soa i whaiteltania. Ma le whono e soa e whaia. Le whono e soa e le iai, nera kako pekilo iai. Pekia kulosa moka lia loa. O malo le whono le na, te lua tausanga, lis tausanga wa tolu tausanga. Patali. O malo le whono le maleta. Solo me le whono e teltania o le poli ruafse suvalu elena whaia. Al whono buamuana pale mia vo elena o batu nei. Tamata e anucina. Le fontanga lana. Na mata o le whono. Na matoa taita. Pailo mal palota el whono le som teltania. Ma Engeland. Malo e loa e el malo e Afrika. Le si malo le Afrika le wa fotel malo. Le sa talo sanga i fono fit. E sa miaile la tolima sfuta sa. Le saolo fitina. Manatulo e palemia. Solo la le fono le la. Le fai Rwanda. Le na luesia me. Ma le fono le so at Rwanda fai lo effetti. La tatu to sinau. Ele ai. Al fono le uma la petia samo. E te la fai ele fai o monta. La si le mo panmarama. Ila la uma pa campaign. Tau telefono le afiti. Samiele li masuru tau sanga le lato tuto tas.
e ama wala to tali malo fo I fon tele e o to lua fe ia malo na usu mai ia suya malo e ana se foi lo lima no no il a foro ala foi na ala mato moli malao il foro le na fai oi e maleta po malta esa mia ele mato wala su tal sa al tutto das lona lua wa o que le mai a con kanga mako tali malo ai le se me paleta ma dieta ya ngala to fa u ye le tu ale e le meta po fiti wa vai bai e malo a mato pe a fel palo malo sa mo o feto la tala e fai no fia fino wino ne na Mariela ma ua al fono pito tele al fai mai samo al fono la le fai del wa fa sofa no mai ia mal no mai su ia malo el over go se la o el malo fata sawa I male fai lo tu si ao tanki mo ele no ave tanki mo fa matai oi matutu malo ele tu po ya ke den makai ele mana tu ko le ato e fo ya le fo la o pule el samol malo fata o pule e tu puata ya li ile e pule tu puata ya li ile malo fata tu ale studio tu puata ya li ya man tu dia foi ya do força fa no ya ale to ina la no suga fatu li pa bo ide ya ale wila la va mtala ngale al fai tatu o la lango le talinga malo le nei e se talinga malo si kauka waiska Mariela talinga malo e kauka uai eu tatu o tuno ato Mariela al melana tawo tele le patu porra al ambalu tato malo ya malo le sim tau tele ai o fate ia fo o to le vai a tele yo esa la mai e te no fai atu e lua le leia I kuranga o lo kone lo fat Mariela e o kai e tata o na por un minuto boy e tau me na le ano tatu o tele tamane io ma le mele e tale I mau kau wa kiu kamai e luakua dai moso kau kai kaula kale lima le fiafi wa mo mai nga lo nga kiu mai ai kai kaula nga kau mai ai le pe le mem kau kia nga le waya wa kau nge nga ko tlelo maka ko workele tasina la malatu fatu malatu apua mai le foi ci Singapore malo matau dia tau pula le pate iai ya alfa olima le o nisi foi mai na Australia o se tina ma
pana o tono. E ai ma tama sa tono tamali. Ya, o tua fa o lima. Le fiona e fa kule. Maria. Balon tolua. O kai mio e pomsa. O te mio venga lotu. O sa uni pe me e le fian. E la o la ua. I le la pali. Ya e ko ia kulo le vaina yo kula pa o pamela. Ala ua angai mai ia lo au le uli. Ia ai o ange lo ia le ko ongo le ngi kua fasi fa mo ia le palitu. Ala ua ili mo leo a o nafi na fono ai ia le luu ali mfai puli. Ia ua la koli ia. Mo ina de. O pa o lima iai la tonge. Al whakamukumunga leo o lo au ma le kelea. Ia. Alea la e ngofo ia tua whalo au. Ai le sa kelea. Au kelea po. O le kinga o lo au o le kelea. O le nuinga o le awainga. Mo ina de. Ale mea lo nuinga e mai mai whapo. Ia ma se fuafuanga whapena o mai lo whatupulo le desi. Ia mai le keringi whamkalanga ta mau ngei le mea. Awa whamlave ua kua whai kongo le whaleo. Ale mauka o le li whaipo. Na mau le mea ngao kua i desi pikongo. E o kua pasi whamoa moa. Ia si whare kua si li whaipo. A o lea e mua ngango mai. Isi ali ia ngōku. E ngāra se manguma veange isi o la whawhinge. E ai pura le whawswangi. Ma ke whangi loa le kamale leo leo. A o le ke iakula bulbuli o le bu. E la wale koe kāpio fia loa le bu. A me e whai le bu. Pui o le la kuani. Ma dia da. E la nga bu ai lo leo whale ia. Era alfon kananga. Ngalo kelel nga alo awal kam fai. E fa ko ale o so ele. Le avo ele manga ko ele o kan fa o sala masan. Ai le tuta o le mea. Yo tato ai nga le mai fa fo. Se ata un me tolu. O me makalkalango ya ila tolu. O fa sa po ali mata o po mai te ya. Ma dia. Kalkalango wa lo la tolu no fo mau mai fa. Ya o kele mo me o telefoni. Ta kupu fala de la. Io me se pe o por chiki. Se ki ele ango mo kala. Le maukala fa ave vesi atu no ufa ave vesi ai. Ma dia da. Ole va tu ele foi vai na fa ufa. Te wai on la tutu ma mau foi fa ukanga ma le fa ko pala ina. I ai na foi o longo fu ma mau mai e lo fa mkala ngai. Ele de mai ama to foi pule. Ma dia da. Ele mele o ke ia. Oi. Wa esa ia me o kupu mai ai. Ma dia da. Ola wa fasi se ingai. Fasa la longa ka fasi se al fast. Mo ina de. Ola e famtalanga la tala no el netu la filala wa ili molendeo. Ia me tau pia lo la winga. Apo le a pei fo yo. O tama fo leo king fai popo. Pero va se fu ka sanga ele kon fai ko o kulga. Bo le la ka ofi mo famsno. Ma dia da. El mom kopu e fu fa le la de fatea.
e ngai whangau mga e lako ngā ruenga i ngā. Nio. Ola wale tū whoi ki ngā e me tau tūa. Al pau tūa al whanau, ia o mai al whanau o se. Ia, ma soli ai le tu la fono al whao lima. Ia ona e matau pupuna. O le vai aso. Malo le sauno whātupu i o whionga te te sili. Le fwe whaafonga fwere malu le tunu. Ma ne fwea mea whaasoa i fwo i a wāo. Whanongonongo atu i mtau punga onga ia. Se toi fwo i atua i tua le tātou se singa fwo i lo whionga te te sili i le tele o tā vale. Te manatua ana whape whaile tū langa le na e nimu whatatia fwo i ari whaiwhenga pālota e la nga ilo o to e fai le wafu le i vai tele ma i vai usu ma sau ele a wala nga e longa koe mo se whawhikau li wala ke le a wala ma le ese fwrika ko kalinga malo ya o ke leo le womang ofisidi ya womu fini tali lo whionga te sidi o le a whapenana tu lai me fwere javi pifa wau lava tu langa ia a le mena nan fai lo ofisidi o le sau noanga le ao le malo ia mo tato talinga malo ia me to dia fo finga te sili le o tato lo le stato vale ia au ngalvenga uma ia le o faria uma o ngalvenga ia sanga due ai de HPP e me se felo finga te ingal tato malo si tia me tato lunga fa tai foi volato tali inga le talinga malo si tia por tu langa tato a pio ngalvenga ia le sa no le taso fai fi au ia cha fasu ma le fa se la var se furmo tupu mea le leina e fai e tono le tunu. E langona fa nga e tia le matou wa futa po inga. Nga venga le lei umai na fero fiona te siti. Le wa fua mai fa tai tele lava. Ia fa tai fo ila la to te fatanuina. Ia ale la umali ni matau sanga lo fiona te siti. Ele ia se me ni pa le mea o fai mo matou la vai ko me le mea ya tatara no fo nga pa ia o le musmusuina le nga pa ia yo tasina nga sal ya le ali fein fai ngole tamai tai palmi ale la tadi malo tato ya ai wilia ele fai na le vo me fein ta pamtalinga a se me tanga eti ai fa funga angale balo le tunu inga venga le le mangoni te tele sa fe ngai malo fion te siti ya sili mo se vi ngole tua ia me vo fa mata talatu o le fein ta fio fila nga ngale tunu lo fion te siti me fa love le tu la pai e so se bala au le tua e so se bala au le tua e so se tangata Maria da le ele nga fatia e tato upula nga aftai da e le vala au le tua so se sila e tato jo e fai e sangalua e o lo manino fo i fio ele e tau fai el tangata e fai ngalua Aliana o ngā luenga e whai ele au auna. O mea te taun whai. Maria da O le nuinga o le tual te ia. Maria da E pawala le mea te whai e o tātou tangata. E maua ni awa no whapea. E o mena tau whai. Whai le mesi sidi o le Maria da Pela e o mai le si vai a te ia na moia o mai la to fa wow Maria da e le mai fa lenga bo ale bella wai e foi ni taimi e la loai le vai a te whainga malos se mele le lo mai le ale vai o tau mai
Sila lato le mea fai mo lato sao e fale nei. Malia da. E fale nei a tili. O le tūlanga lana mei e uale o mai fale anga sa mea. Malia da. E fai le whapopo e lato mea o lai tau le whapopo. O le wingala lana o la o whamtalanga. Iau te whaftai. Whaftai da. Ia fia mea mana kapeneta i le anganga whatala. Ma whaawau ia mea ia wa mea sa mato whai al mato whai tengi. Ia fia mo fia mea. Mo ine te. Ia fia ni mea poi lara e no whama whape mai. Ese foi finga whawai na malo ese mato finga whawai. E tile whai al mea. E mesele sa e sa whai. Mo ine te. E tu tonu o mea ia. E le mwhai ona e tate mai, ese mea matu whai, ese mea sa tō whai. E whapei o le sa nofo tonu o kapena. Ese mea la sa aluia whai. Le ai mea whai kapena. E ta umai al kapena. E le ta uai se kakako kasi. Mo ine te. Melena e whapentani o. O le collective responsibility of cabinet. Malia da. Ai al ka le a wai fa ma vai malus. Ai lo sana ngofo ai ko kongu falongo. Ni bea la ele no kele komi. Ma fai mele ngai. E o le talia tu na ile. Mutau. Ai ala ngai e ma o le talo i la tunu tatou whaia uma me tau whai le nei tau e Samoa. E o ai whamamau. E o marikai miringei. E lea e lau matau e lea sa kongo pasi se malo le Pasifika wanga wakali malo le whangole. Malia da. Ia, ale talia tula. Malo. Ia, whamanu rua fo i o langona whaaria lava o lewa na mato whaatari whasile tuai. Ia, vi ia le li. Whaftai tele lava i mato wawai atu e se almelena e nofo mai ei o i le whaingaro tisi ngā fua. O mato wawai atu i pei o se tangata i lea o ngā i le whaingaro mai le sau whai mai. Ia, e sa mato wawai atu aro kalo maro fia. Le si tu fuina le. Whapea mātua i aso ia la sisi nei ele sui tō whia. Tātou fua ia matala e o mea tasiro whina te siti. Tale lua la po lea sisi whaawinganga po le mea lava e o lo whate tali fua sei o mali si. O ke kolo e le kaunga kula o ka vale. I le whai kukoa. Ma mawa le ka au ki wa le ro ke kufa loa. Lala o ki kaua o ki lo po fere fo. Wai ma mawa la wai. Ma lo ke lo ki ki lo kune kau ka mwen fo i runga wa. Wale fo i runga kumpum. Le mo kwa le ma mla mai me pe pa wa fo ia. Ele si ele. Ia wa vile sa no ma mala le fo. Yo. La tātou te lem whai nei lo. Malia lava. Ia, ala o tau mātau fo. Wa ka ia wa pēr maka. O ka ia fo ngi hangi al maka. E wo le lo fo e la pēr kusina. Wo o mare yung. O la le mea mo pēr maka. Ai mon ko fo yo va bea o e am hangi al maka. Ok, ia wa pēr. Ia, whapeka i ka anganganga malo sakaria, ala ngu sakaria. Noi sakaria. Ia wala ka ke loa la whakari uma ia final.
o ka le lo ya o lo va ka o lo le le foi o lo le foi le e te ngai ngafo yo ye wa me mai or ko inga e fa no no le ko inga la ka ya ngo ola ngu saka ngara ngo zakali ore se ola ngelu ka ya zakali ya ki kilo kulon ko lo se la ko sangal bakwa ala va pezala ala kele ki o foi skoinga sa de ama Moscow long city il malma wa esa o skalo si ya ale o ke o fa kula ngelo la fa ngala pe wa le kri kongwa awa ve o ngu wa esa kali le o ke ya o mo wa lu wa foi lewa esa no mai o lewa mai fa tuanga le fionga le al malo ia sa fa pe ta ia o le sisinga la le fu ai ro ka ro longa malele lo le al malo ia ve kwa la ngu le al malo e le ia ma se me o fa nga la popo ai no vinga no ka fa ka ya ka ko lima ka sanga fu ka ke si o me ia le ma tal no ali ma malo de tunu le si tanga ta me fe na fa ia me le io le mena bu ma ko fa ko el mena ma ka kia ai lo le kia ale lo ma ka mea facing a mawa ya matau makwa ngai loai le kio e makalia taida ya la tato se ese ma le fua de tato se es ma fua a se to fa wa la ta o pula ya lo au tu lo ia le fionga le sao ia po le fionga fo to po no al mali to sunga lo au o le mele le mate tal no ai pe fa por kiki de o le sau lungo o penga fai langi o media fast ma kwa ngi vale u lu finale i le fa matalanga wa kuwa i solo maka wai le finale ya le HPP la tu fa matalanga ya amane ya lumane si no fa matu u le wo ka mo ko singa man ang ese foi fa manga le fionga tau salan fa ya nei au te loa le aso sau noanga le mta puede a fia fa por kiki a le pe o fodinga mai la fa por kiki tanga te maka u le anga ide ya ma bebesi e tuasi mta o posi a inga ma si mana fia anga ya wa le ole vai nganga pe nga me ko fa le anga eso ai ma ko malala la ko nga me ka pula mo ide wa le si me o ye ele mo me se fa ko nga le fa ko fa le si al me nga ya sala voglio le sala pico ino sia le ko o fa vivesi oso al melanga mo le pa vivesi ni me le sao kala faku mo voma me ma faku mo me o fam kalanga fa le nga strata mano ia pe o le kidia to ile mata pu vai e finale ese fo ia le nganga le mai e lunga ia ma tautu wai mai lunga ia ma to e fa manatu mai foi ia o foi le le sa le o le mo fa maro lo nei tu ma mo uma ia la fai mai ia anga fo isa dinga se dengi mo le ta pu finale le hit and run e winga ia tu au ia le mo fa inga lang na mata pu no fa yang susu enga ai le lunga nga ven io tasia me la iti e fa pero fion te sidi pe fa ia ma ka ku vai solo e ki nga i ulo kanga ya o ya so sa no ta wala le tu si le so tu si vai ta wala so e tu ya sa tani tua
Ala mangingo il pasolonga mangingo ka upu ta misno. Ko mangingo. Ya. Ya tawaya whatever faifa matalanga le foi vaenga. La ya la to mori mau. I've seen my vatu mori mau e mai rilo. Ah. Ele lol men no foi. Ala ka umaya. Terele ya ka kuwa inga pelo ya mori mau pelo ya fa. Wa ese va ngana se tanga tu sere le mafofau. Ah. Ya ona bako kali komule ya ko nga mawe mai. Man to voyo me o mane. Ona si de fiele po. Na le kele a me fa pengi. E fai il tratta. E aki li fa la ye mala lola yo la ko. Ah. Tiona le tua la e na si la mai. Kangaka e fai e meia. E mo kwa aki li fa la ia. Ia malalola yo la ko. E le mele e tupu le tatou lalala. Ah. Al-Fataltania or near death experiences, NDEs. Sasalo solo e la lotus singa. E la tangata wa la vivea. Ona malanga lole o la to nganga. E o tulunga fa solo fa misnonga. E se o ka kauf. E fa te mai le tangata la to puana o la itala loa. E familia tu so to fo ele yo lo temi sa wai. Ale la auto fo. Vatela tu ale mele pesiana le na sa wai. E ponsa. Ai che eu ko makalanga o makaji tiro ko la e ka mai kongole. E kilo ko makai lo kingola ka ko mai go. Ilunga le lau. Ola e fa manga vai fo mai lo. Ah. Le tingole la. Ia ke ia pe mi miki akulonga kanga kai ko. Pula ko wal fo mai le. E fo aku ilunga tabu longa tanga. Ia. Fa mai le kala ale skango fa ka wena ia ile. Facebook, the MDE, near death experience. Ma kala sa unge al Facebook. No watching. I tell you what to all mai. And ala malta mino wasia sia sia. No wa sia. Malo wa yaku. E punga mai la via. El Saúl Kakalo Bin Laden. Osama Bin Laden. E ora a voia punga e con o ka. Mo ka voia la punga. E punga mai con. E Bin Laden. O shoot. Poi il macauchio le una voleva por mai il stato. Ai mama na tu e vai ke olo ia. Ya, aquele ko ya si mea. E ke kuia. Uma lokai. Uma lo wa. Ma le voia ka mai e kuspaia le vala wala sano. E apela. Na kali apela what too late.
Ele mpainga ko sa ko ngawoma. La ye mo se mo perfect. Mala ba mo ba kuai kala lili. O na izalo. Ai kele fa longo. Ma dia la. Ya kangia kwa na singa vai ke pa yelo li makusi fa su suelo lo faika. Ya asola. Pero faka wa ko kero kan kalmela ole. E fia de pelo male de pelo. Iyo. Wa fa pepero. Yo. Ai le ya mas au kala ko no fa pe kaia. Wa moya kwa. Ma dia la. Ya masado ai wa mamboy fa fia la ko ma ko yo mai ai de nganga mai. Pio di si mele sa no lo fionga de tu tai de batele lo fion te si. De tu langa le tato si Singapura. Ai ke uma ko va ia ko fai mai ai le as fanga ore. Vang fa fai al fasa. Ole fesidi. Fa pe oi so. Ka ke de lo pe fa winga nge be. A o ai fo ia fa kingo a ko pe fo ai. A le aso fa pi ko ala va mo le atunu. Ne ase sila lo fionga va le ai. Sa faile lunch. Lunch masang ya kalau itu kata lo wala ya. Ya la ele is. Ele yo tanga te sa la. Sa lo tenga skoli mas fulu tanga te lai. Ale lunch le o le lua fe tanga o le af over le. Long winga la sa fo se si vai le po. Ya. La vai ko kere ka kali chapi pingo ye. Un bel mangaku se me foi ale le kuko kas. Ya, ele o foi. Eu fazia, foi me fazer. Mama, mas esse pero não faz moco. Ela não deu a culpa, mas ninguém vai na calaca, mas meio esse meio é bom. Esa oila les ko inga mga me balea inu ngo isi me balea. Ele ngana tu. Iyo. Ele vole ko ila. Mane o isi me matau tia na mato vai. Avakusa ele mele no fai ele maloko kuila. Ya mundo kamai dia ngame. Mo ile. Ya api o mea le fai le aso le atunu. Ya nga fa pe e fesi aso e longa ka no alo fion ka kesi. Ana ngo le aso le atunu. Ai ko kupo me fa pe. Wa nga ka fo nga fai kio le atunu. Pe yo tasina tu ban. Le mercau. Le mercau le le fai kio le atunu. Le tali la stato tas. Ya al pawar ma tu ile tua. La ngu saka dia ke lo ko kiki. Ore kari la vol paloka. Yo. Ya au me lo tupu mal temine. Ya le tato se tu lo fion te sidi. Wana meia no na sidi try le si mem ta utia le ne. Le na ta wa e da o fio fa pe su fa ya so fa tali ia na ta fa le fo no vina le mo ta pu le ta tupe ta fa ta tupe ia la ma to va ia tu nei wa sauta la inga le fio nga le te tupe le ta to tu no mi sta tupe la timu ia ona fa me te le tupe a fa pe ta ita ia ai o me e fa fa mtala pe o ma su fa aso ia a sia pe ia no fio no to ina ia po ne ase me wa me nei pe fo dinga mai Before mai fa mai se uma su fa so ale o sau ka mai la ke de kupe ala sau la ele deficit ko kongo e su el se laudi ma se furu milionga mon kupu e fa la vaile pa ke la sa wang lo fiong le te si le me pe fa pasi se uma la sa le pasi si la ngale le miska kupe man tu fo le o man na fatati ala talento
e voi dan sa no ai mo fa ma la lo me ia ana ta mai lola e ma tu su e ai ona ma tu lo le ma tu di poti to ia po in fatto na ma io inala e a matailon sa no ia minsta a fonol palmene ai su faso ia la e ma tu tengal così sarà mal ma con alba e matai a polival tai a bo kai cara ma sia su caleo ile pia la sa ale mi sa tupe la e kala ngo la ngale no fai pa la weekend ya ni silande ya melana pa pa yeki na lo da so esto wa fiel pal me te al vaso lea ia pena wa vavela mato wa mako kadi ku karal kupe on mako kadi le ia karal kupe le ngi me finga ngi aki nga e mo mengi kupe ia ale sau de kalme kele kupe ale mako ke do kupe nga vaku fafo kupe fa mbodi ia pio melanga yo lo to wa ya taula yo de wo umang ma jele va te po o fa vai ni meto matel to wa ya tau ona va vai in neon sauna to ile minsta Maria la sauna la fai no la sa wale ile to pasa fa aliala le to finalo ele se me fou ole a taula la to fa dia sa loto to finalo este un tuinato fatta la lo fa vai al malo samo ele la se me tutto what one ma no la fa fatta sì va la poi por no el cap ya le malo ya mo fai poi ni malatu falia ya malai conseguir fai con kai di kaloi ia fa maru foi o vavela makka vale a vai song eu mako kalangoi ia ai ele va o de fa cavo foi la tovia la foi la mo fia wa ana ko le kali de berga e manu fa piala to ele inicie pata wa na sala tu pe wa ele mara to fa ala salo terminento a fia e ko fa la to la la ta bonito ya la almera awal ka fia to fa de to yo ia wala me ngai uen mako kakanwanga o le mako ape pelo ka komiska kupi mako opa de pelo de falo va que no fio te sidi man maro de tunu e fa fe ia mako wanga ia ka ke musu nanga le ko ke lunga ngarvela awa uma fa mako fa mako ko fouchi minska Olha, vai tu o lesiane ia foi te matar pe. Vai lá boa vaga boa mai eu tô. Ia kasi nga o. Olha, o vez te mais nem lá pelo que é. Mas olha tu é mamá. Ai que se la fia la wa fio ngal tai sil. Ele o se aku ngufo ia o mai ngi pepero ngi minska. Ele vale uma foi ngai fanga ya ela não sai é que como eles all fast é que como bom la foi lá mas tu foi me sai ele vai com que disse ela não tem olha pelo na minska pero de le emoso ela me makau e fai foi ia le sunga ia
Ia la uli e fai ma emo maka. Tu lau le fio ngal minsta. Ia o mea ia le whamatala mai le tunu ia tia. O le whamatala tu i tata tanang mlo fio ngal te siti. O le si mea ia nanga le dunga. Ale mato fio whanong nongo pe o le ate me e whamatala mai ai o mose poro o fiki o le tato milionga. Ia le ila mato whaatali la e le sufa aso. Ia vai le o elan mato pau al mele. Pau mato le o loa saunan tala le i lo afia mai ai. Na le whaina lea. Ia o te loa, ia stama i mele i titi a lea. O koe mo me se kala mai fongo lea Samoa atoa e poa atoa Samoa e winga le whasilau eka lea ma le i whale alili ma le ma mei o povi ma sua povi tu lolo fionga. Toi mo me se tala na mea poa lea. Lea tau whatalia tu, kere te kawai. A te voringa mai. E le a whatatala no pēr. Ia a lue whatasi le tawati na povi. Ia e me te koi se tūlanga e ono mawhai ai o na paisi pato anga a la tau nei i Samoa. Ano winga la se kilo pe ai. I le foi mea ia ai ele ta wai papitosi panua. Na se mta o fasta la no. E mta o manatuo. Ala foi mai ia le se ia iso senat. Ia e fai ka e ka mai le le po ia povi dei. E fai oi i mago. Ala e poru e. E sa poru e se le tu no le ali. Ya. E pela le mela la. Io le mette se benga nga pa polinga. E fa moia il macau. E le nga ka mo nei o to telefono ti cuida la e lo piacia il bella. E la se mi ta pu o in manatu fa o me ka. Moia ya le ele te te. O le vai moe la le mea. Malo. Ya, ale vatua le mato simen muli lo fionga te sili e fa mawine lungo penga te fai langi le faftai vatu le leo to le fua e fai mafonga tau moli o tuku mai o le atunu le tato maftanga le neia fiafi ia fa manuia la vale tua e le fionga te sili fangia le tua ia tului pel malosi a mesi le tu falanganga fa penana e fautuaina e pea le tato a nga malolo tu lai mai nei e mesi foi le fa to fala inga le tunu ia lava pale ia tele o dei faso songa wo mai fa tai tele al matu sidi muli la o fionga te sidi ia kata to e fo ia lunga la matanga tam ta up fa fen mele tangata musu e le nga pa ia le sta ia e do le angsala ina le fa manga le ina lo fionga te sidi ia manisi me pa ule ta fa ta tanuanga lewa mai ata pena ia le moto Samoa HPP nei ia woki le matou fia vai pio tu afio mai o tuai tele ia o ke topa ia le wahalu tapenanga tamama tina matua fai welta po kalame lo fio te sit Ya ia tu mato mo mato foi le tapena taira mo voi ona o kalsala no le ai komisia o stali nei e va le longo ia ia maua se toka tala. Pengo fiai ia penesa. Malina. taira Ia le tulanga ia lana. Ai te tapila vai nei meu. Pataua pe i tato talna. E na alta siale nga tos penga malo. Ele nga luenga sos penga malo. Ol pasio tu la forno ma ufuatina. In ya tia el tato tu uno.
Madia la. Ile manuia. Madia. A fai po ile mbawe nili ngalwa. Ia una ia leo fafo tatu fanau. Esa ili manua. Madia la. Wa ile sia ngalo no fo ile. Ano no fo ile fa ngalo poto mai da tu. Madia la. Man tua fo ile si fata auto no fai ele. Fata no mai ta to taleni na vatu ya tio fa matsta. Madia. Ele le vatu talenga elu kanu. Ale ulanga tau na apa ma po tau fo ila tale. Ole unga bawa e bawa o pa mania tele. Mai bawa loa. Madia da. Yo me alo fo mana mai le tu. Ya e fa nga le leila be. Tanga tamati. E wala tu nga luenga wa fatuina yo tampai. E lo se melenga la le fa nga tale. Madia. Ele mpei fa nga tale ni pa ka pio pika ka nge ka ku e ta. Madia la. Sa ide nga luenga ta fai le mo ni nga luenga. La la yo na sa ni ta tu fenga le ole pesa plus. E fa fengo fiel fa ta wa inga malo. El Pacifica fa per poi New Zealand Australia. Tu sa a mai o lo a New Zealand Australia ia tu no Pacifica. A one is on fire ni suke. Fa fengo fiel. Fa penga poi la i o lo va ku ye ave ya New Zealand Australia. Solo io che fa fengo fiel. Madia da. O le fala la me. O le fa fengo fiel nga. Inisia kula a ko fa ma ye pa ya nga. Pakanga. Le mo porga le la yo ka ko. Le de lo ya o lo el kula maka. Nga o si me si o lo ba poyo pa ku ka ko. Pa so no si maile whisky mai kalo. Saka ko nga foi la nga ko sa mo ko mo tacho. Ona sa ngai lo le se ngai nga. Maua ia oloa. Tele oloa ko e mai ka ulenga ma ko oloa. Pa pela na ka pa te ka wile bele. Ale mela o maliei Australia New Zealand. Pa te kawila le palengi lea. Pa ka mai la ko oloa fa ka wa ka kua. Ka kua wala ka lengi. Madia la. Ko mau mai. Ya, leo mau atu. Lo fil te. Lo wenga e fa ka mai oloa a fo ya kule va. Ka ulengi oloa fa palengi la ka ko tangata. E o ko fa nga lu nga New Zealand Australia. Madia da. Gala nga usainia le malia nga vo le mangisila ma ya la o ngisila ya mo fai ane mauskali e fa tingo e pesa plus le la o fa ku ne lo official pesa plus ele kaulan ka fia ka uskali Madia da. e ko fa tingo la ku kali e kosai o mo me ai nga yang fa a fai la mo mai ni ka kua ngo ko i mo ngo foi Australia ele se mera mo mai la rofa ko ngo le ai il fa pare ni ngo me le pare ya ole ka wa nga lo ko anga kala mo aku ya ko fa mala mai le teleo o meia le mal no meia ka Madia la. o meia pai ka e fa fer ngai ma ko ka o el malo el ma kai el ma ko kai e fiafi e fa kai ma la mai Da. e ma ngue kere
Anga ia kui malolonga le po, so i fua me manguia. So e So fua foi ia ia lau lau whionga whionga taitaisili. So e spunu mana iwa minute o na tāle o le itu lai ono. Sini au se tālia o tātou pokalame nā ma le whionga taitaisili. Ia mana ia foi le whai ungo tātou pokalame lan saunoanga. Ia i le ngā ruenga whawaitai lava ia le ae o mai ai ia tele le maro le tunu. Me se lava i nei Australia. Ia wakale i loa lava po le a le mafua anga e le ingo wha amoku fua ngā ruenga. To tele lava alo ma whanau o tātou atunu fia i ngā ruenga ia e o mai whai ngā ruenga ai. Ia o lau pālota lava sa moa e koe whaelele ia e oe. E le sau fua desi whaelele desi. E sau a oe ia whaelele oe. E hala i lau pālota i le HRPP. Ngai koe fo i mai lele ki whainga ruenga nge o Skaria. Ki whiu e whakari karo la auri e o mai ni matau sanga i rengi karo. Ia, o fo ia kai kei o kare koe whianga rue karo. Karak fo i ka whairoka ma o mangai moa. Ia ka fo mai o Skaria o karo wakua. Wakofu mai ka ngaka moa ma. Karango i mako kua o i ma. Ia e lea, ia pese lea mo le tua ia lo whaanga mo le whionga tai sili. Ia whapea fo i whalitua ma le ai ngali. Ai mai se lau whaasaunga Samoa. Nei Australia le tamali i Samoa ia te pai ia le vaililingi mau mo nanu na te fausia fari Samoa tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia ma fioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia po fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo ia nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fau o loo fuafua ina i te whaatawina po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le wali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia a olo maota fo i Malawa. Te le tau tinga ina i toi sa ili si tusiata. Maua uma le au nanga tupa i a vaililingi mau mo ananu. Ma le whaletua i a Marina. I le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i a vaililingi mau mo ananu. I tusile. Oko a rufale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā ruane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo Soa a o nia soa a o a so o lau ko
Tosfulmal tasi minute ona tale o le itulai ono isini au sitalia. Ia whaafongafonga mai ia inisi ona ia tātou whaasitisilanga. Ia o le i o atu fo e tātou titi seara mahalosi. Tātou whaasitisilanga lea mo le tātou kuata eka. E fia whaatau atu i le afi o angai nuu i Samoa. Le kuata eka i nuu. Ia se lauma le lima afetala se la umaleli ma afetala le kuata eka lea i le afio anga inuu ia afai e te spia whaatau sau whanua ia whaafsota i le sunga fo i tātou lo ia afai malo mewhiu ia mō le nisi o whamatalanga ia anga i le whanua lea kuata eka inuu se la umaleli ma afetala Samoa i le numero al telefoni fitu Iwa malu o fitu Iwa malu o i whaafsota iai ia le sunga lo ia whai malo mewhiu mo nisi whaamatalanga ia po whaafsota i fo i le sunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le whaletua ia Maria i sini au se talia ia le loa lava peto i maua i fo i se sipa u mana ia mo le whanua lea pe a whai e te fia sa tauina se lau ma le lima afeta na Samoa. Ai o le tātou na ia na isi fo i ele i maua le tātou whaasira silanga mo tātou le tātou peimeni lona lua lea lea o le atatongina i le aso whao o Iulai, ia o lea na o fola ina atu, malau ina atu i lātou wa iai se leni ia lea la o le atatongi ai le tātou peimeni lea i le aso whao Iulai. Lea lai a matamai i le whitalainga ia moe malo, tani elu tito e lima se lau tā la, le o whaau o mai o lana laulau. Whaapea fo i le laulau whapitoa, a le susunga ia Felice fiu se ni o tautolo, ma le whaletua ia Maria, e whaafe tā la, le wa uma o na tatongi mai, ia whaapea fo i whalana i pupu, pani pasa whaapoi, ma le whaletua ia whaafu. E tasi le afe tā la le wa tatongi mai o lana laulau. Whapea fo i le Brenda Mawingoa mai le
HRBP mai Brisbane e fase lau tāla lea wa te tongi mai o le lau. Talainga ia ngafo pula salua telemos ia ma le latou lau. Ia e fase lau lea foi wa mai ta ofi ai le latou lau. Susunga ia ye lome ma le faletua ia whiangai ia lea wa uma ona te tongi mai le lau e lua afe tāla. Whapea foi tuila epa whai ai ma le faletua ia maunga mu lua se lau tāla. Le wa ta ofi mai ai le latou lau. O le faletua ia ata mai au kilani ni usila lua afe tāla tatongi atoa lana lau fa taitele lava ata fa pia foi ia seu manutafa Loretta tuinga mala e fase lau tāla le wa ta ofi ai le latou lau a me se foi le faletua ia lua ipo fa o laita i peli mo li o to le fua e fase lau tāla le foi wa ta ofi ai le latou lau. Le tina matua ia le sina le avai mana ionalo e afe ono se lau ia lea wa totongi mai o le latou lau. Pea foi ia tawa le toa pele site tamasoe ia e tasi le afe tāla lea wa totongi mai o le latou lau. Ia o tatou peimeni na o tatou lau. Ia lea la wa fofonga ina atu ia o tauna lea wa alu ia tau peimeni ia tau tupe ia na umai ia ile tatou peimeni lona lua lea o le alu nei ia whafonga mai na i tatou nofoa la tau ia na totongi mai fo i manofoa ia lea la whafonga mai o tau ia wa whai ale tatou peimeni lona lua whawhitai lava ia te o tau o tiosa ia manai ana wo tolu se lau tāla lea wa alu i tatou peimeni whapea foi tolu ia moto sa nale ma latou au ainga ia e tolu se lau tāla lea wa alu foi tatou peimeni lea na tongi mai o latou no foi tolu ia e mai se foi le fau ba tu ua ngase ata leipen ma le faletua ia Lisa Solema tongi atoa mai ia la no foi lua ma le toi ina e fase lau tāla. Whapea foi ia vila wano, ia i fase lau tāla foi le watongi atoa mai la no foa, le faletua ia Filomena Molipola i fase lau tāla foi ia no foa e wha ia watau no mai, ia e mei se foi le susunga ia atoa lima le ifi pope tuala tama le langi e tolu no foa, ono se lau fitu se fulu ma le iwa tāla, fitu se fulu ma le iwa tāla i le fitu lima le te ia whamalulu atu i lau susunga toa lima. Whapea foi le lima no foa tio inu ese Paula Banks mai i Kalaistete i New Zealand tasi le ape tāla. Ia whapea foi le whaletua ia Julia Moli mai Brisbane lua se lau tāla tasi le no foa. Orina Malaki mai Aukilani tasi le no foa lua se lau tāla whaatai lava le anga le mai ma soso ani mai tātou peimeni. Whapea foi le tolu no foa Kerry Tavanga mai Aukilani New Zealand ono se lau tāla whaatai lava Kerry. Whapea foi le whano foa lofi pōpa o le patu ma Vienna. Ia le watongi mai le whase lau tāla whaatai tele lava. Ia ai mai se foi le lua no foa Sione Haitang whaatai lava Sione. Whase lau tāla le watongi atoa mai no foa ia lua. Whapea foi Vui Nicola Wofo man whalitua ia Moli mai Sini. Ia e whano foa tongi atoa mai le vanu se lau tāla whaatai tele lava. Tunu mafono Mikaele whapea foi whalitua ia whale titie. Ia whaamalulua tu lava ia e lei o mai lava le te loe e toi wala awatu tole foa ai whaamalulua tu lava ia te o lua mātua. Whapea foi le lua no foa. Ia e le fia tā ua suafa a o lea ua umau na te tongi mai le whase lau tā la whaatai. Tasile no foa tau whaiula me kingi le au pepe le wa tongi ato mai lua se lau tā la. Whapea fo i le tolu no foa lua no foa ia e le fia tā ua fo i le suafa a o lea ua umau na te tongi mai fo i le whase lau tā la whaatai tele lava. O Remen Lolofia Filippo au e lua ma le whalitua ia Miriama Ropati ia whapea fo i mele Alisana Fiti se feloi se iuli
pone awelua maseu awelua e lima a ono no foa ia le watatongi ma atoa mai le tasi le afe lua se lau ta la fa taitele fa pena fo ile tolu no foa a le fionga ia le manu ma le faletua ia fafangu le alamisa mai mele pone le watongi atoa mai le ono se lau ta la fa pe fo ile uso ia langi a yang tasi le no foa mai mele pone tongi atoa mai na lua se lau ta la ia fa pe fo ile fa no foa tu o pepe Josefa Setema popui fatu e lia ma Filipina fa pe fo i Maria olai ainga e fa no foa balu se lau ta la fa manulua tua Maria pe o sesele fa le ola ainga ia fa manulua tu lava Maria i lo finangalo ia e balu se lau ta la le wa tatongi atoa mai fa pe fo ile lua no foa le fionga ia nanai fa muina o le ana tupu fia ma le faletua ia mo nanu tongi atoa mai le fa se lau ta la e fa no foa papa sama mai sini au se talia tongi atoa mai le balu se lau ta la ia fa taitele lava ia te otou o lea lai mawai e le tatou awhainga i le nei tula a le tatou peimeni lona lua lea e totongi nei i le asofao o asofao iulai lua sumalfa afe iwa se lau fitu se fulu ma le iwa tā la lua sumalfa afe iwa se lau fitu se fulu ma le iwa tā la tatou peimeni na ia iulai o le tatou peimeni ia au kuso le asofao au kuso ia le ufa popo mai le lua se lau tā la a tiosa whaatonu ni umata lua se lau tā la le ufa popo mai i latou no foa ia lea la o le lea la whaaputu ai i le tatou seleni lea mo le tatou peimeni muli lava lea o te talitonu foi ia o tatou uma lava ia o tatau ona tatou awai uma le peimeni muli lea ia wa tatou peimeni lea ia mo latou uma lava ia o e awai tatou whaamoemoe lea la loma nei pe tau whaafonga atu la fionga taisili ia lea oa tau mwhai se awala whaafai fie ia awa fo ia latou visa ia whapea fo i le ia tatou laulau ia lea fo i la ua whapopo mai tatou laulau mo le tatou whaamoemoe lea i le tatou peimeni mulimuli i o tatou umalava i o peimeni na tatou te lawe ai o le petalainga ia lio voli tufunga ia lea lawa toi whaapopo mai fo i le si laulau lea lio voli tufunga ia lewa uma ona totongi mai le laulau e tasi e lua afe tā la petalainga ia ono fia na uma manaia pe fo ile fionga ia sula deisi ma le no foalo lua afe tā la lea ua tongi mai mo le tatou whaamoemoe whapea fo i liu ngata le tō whae le taulangi ropeti Stuart tole a foa tasi lana laulau whapea ia kaungo o se whaalau a liu ai ke leanga wo ia e lua afe tā la lea fo i ua taunu mai a wale tatou peimeni muli ia whapea fo i tole a foa ma ainu ia lea fo i ua ia i le lua afe fitu se fulu ma le iwa tā la lua afe fitu se fulu ma le iwa tā la o le awhainga la o le tatou tupe lea ua maua fo i le whapopoina nei le nei aso ia wā le tatou whaamoemoe lea valu afe lua se lau tā la valu afe lua se lau tā la ia le tatou whaamoemoe lea o tatou tupe lea ua maua ia wā le tatou peimeni mulimuli lea ia au kuso ia lea fo i la ua taunu mai ia le tatou se tolefua se kango i whamakala ia le tatou le ua taunu mai ia fesoasoani ia mamalu so tatou atunu le afionga ia lilo fotu wa manu ma le whalitua ia baby threaten mai i Hawaii ia ele awa i mai le tatou whaamoemoe ona e malanga i Samoa taimitonu lava lea ona i
fuafuanga fo i whale a inga wa levan patatia. E lima no foa lea wa au mai e tasi le afe tala ia lea ua uma o na tala mai lea soa nafi ia e fesoasoani tatou faamoemoe. Faapea fo'i le lima no foa le sunga ia ngaiolo toni taleni ma le faletua mai sini au se talia lea ua taulimaina le tasi le afe tala ia mo le fesoasoani le faamoemoe. Faapea fo'i le tolu no foa a le afionga ia faumoina se fosione ma le faletua ia Alabama mai Brisbane e fesoasoani le tatou faamoemoe ono se lautala ia ma le tasi no foa a le faletua ia Lau Brown mai Brisbane lua se lautala soasoani tatou faamoemoe. Faapea fo'i le tasi le no foa le fionga le faletua ia toa matai o toa penga e anu ko fongo ngafi ia toa matai o mai Brisbane lua se lautala e fesoasoani le faamoemoe. Lau fainga o tatou fesoasoani lea ua tula mai tolu afe tala ia whaafitai lava i le mamalu sa tatou watunuu ia i le fesoasoani mai tatou faamoemoe. Tatou lea tau whaio umai me fia kolu tolu ia kako vaalele ia se tolu manuiti le tau fetuli nei mo taimi nei ia ua al faamoemoe lea ia mo le silafia fo'i e le mamalu o le atunuu paaga uma le maota Samoa viiga o le atua lala i sili au se talia ia o le tatou fonotaga le aso 2.2 le aso to'ona'i 2.2 i le tolu le afiafi e fia tautu'utu'u mai luma le tolu ina ia taifo le malamalama ia ua uma le tatou faamoemoe ia uma le faamoemoe o tatou fonotaga ia o loo maua pea le malamalama ia ua le toe ta'ape atu fo'i o le mamalu o le atunuu ae mo matua e le mafai ona au ai mai aua le pole faitalia lava a'u ia mafofoga atu outou i le iuga fono o le a ia i nei tole afoa malo ia te no ma lava fo'i nai vaenga fa malamalama i le himo ngumi le fa'aloga tamama tinama atua te loa foi le tapo inga o le atunuu lo fapenana mai i lau fionga le tamaita'i le mota ia ua lava le tau fa'atulagainga ia mau e tatou se taumafutaga fiafia ma le fionga tetesili ma le vaega fa'apea se faamana se'i fa'atea ese tuale mea lea manu lea ua o toe va'ai ai o le lima no foa lea le afioga ia lilo fotua manu ma le faletua ia Paper Britain ma le nofo alo mai Hawaii ia e tasi le afe tāla lea ua taunu mai mo le faamoemoe e ese mai ai le fase lau se fulu ma le tasi tāla valu susene lena a mai muamua ia o le mea lana mo le maota Samoa viiga o le atua ia ua fo'i se titau mafa le afioga le tapa'au fa'asina ia mala'u afioga pea ele se nenga o alfa ka mai make lua fa pi au after tele lava le tatu sponsor me la tasi alua o lava ia lo ma au le lua ma au lilo fa pe foi baby mane no falo ia fa tau mai ai foi o le lava fa le leia ia tatu officer nei ia wal fontanga mo le aso lua spon mal lua le foi le fio matala au mai le mamalo le tunu mana ia mata mo fie mea e afifio ai le mamalu so tatou atu no faafetai i pea o le agaga na fena le ainuu ia o lea me musi kofe a ia ale kofe lea o ke kau fa'ai'ila akona me le timi taunuu mai lilo fotomanu tonu o le tatou ofisa i sini Australia sa wale kilo ia kofe me uma lava ina tapenaina pe le agaga faafetai lenā pei o le fa'amamaiga o le tulaga le pe o saunoa ia le tamaita'i le mota pe e tonu ni vaanga ia vaina ai le tatou fa'ataliga o le tatou faigamanaga ia se temi o luma ia na talanoa le vaenga le nei sini e matou ia nei sini le la faina matou fontaga le aso lua malua vaenga ia le mafaina afio mai le aso lea a le latou loto atoa ma le agaga atoa o loo fa'apenana auai le aso le ala ua mai le latou fo'i fesoasoani ma le latou fo'i sao ia ua le mafaina auai mai ala ko nganga akoa ia le aso lea tapoina a wase mafutanga tātou tamama tina mātua o sunga whawhengainga o le wa mai le si afa o tātou malo nongo vinga le whionga te sili ma le
vaenga whai le HRPP loa ngai le tātou mālo temi nei, no winga se lao le lea, o oe o le Samoa e te manatu e te alofa le tātou atunu. Ea tātou mai mua foi ma tātou tatanua i le whionga te siri, le tau whamatalaina, le Dr. Tule Epa, mo lausi le fia umai tātou, ia e le toi maua aso whape nei, awa nei whanongo le fili, o le whanongo le tia Apollo, e whanongo le anga i luma, mo le awai e teimi, e whine tu lai mai sesi o so walo, i lungo whainga malo, e moli mau sa awai sio na tua a, sa tapo ia sio na tua a se malo, awale le rei o sa mo, me whapena, Wari fili ya, pawana me te apole whainu. Ngal whaleanga. Ele ngata whaleanga, vai ei tātou ma fufaunga, temi nei, ia tātou watama mai. Le ala whare nāwa, tū la e fōi ma whaini nei tūlanga. E wai le ai ase se sau whaalei tātou, e whale lei e tātou. O le tangata e nā te talitonu o lo iai le nganga le ri, yaso te tele whape nei, e alua ia whaile mea, e te tau o na whaatino, o le lei, wai o aso, mai aso, ia, ma nei atu ese manu o poto, le tonu na iai, le au ia la puata whainga, ona o le tele lau whawai ma tangata whina e au te vai iai, e umana maro loro le vai, e te malosi pea. O lumatu, wai nei loa, se tasio so wa fine po so wa tali, o le avea ma pale mia o Samoa, e su e mai le profile, kilo kua, o langa grandfather sa loko i tono mea nei, whaaloalo. Le ala fio mai le fionga le te sili, ia Dr. Tule Epa, mōli mawina ngal venga le neita maa, di aise si le malamlama, au le te le fina le tangata fina le whaavai loto, le sala lau solo, mana pau ana la to mele fai, pio pone nei aso, na le whaleanga, au tātou, le iai, tātou malamlama, o siaso nei o siaso te talitonu to tele lau fai tō wha, le si la tu langa le iai, ia le ala mua mai le, ia whina le ia Lau Brown, tua Mateio, Famuina, ngai olo whina le Tony, Tāleni, papea foi le whitalaina ia fotu i manu mai Hawaii. O la tau i o whaatu saina le tātu pokalame, mo meo valele. Ioi, valele. O le mawhaina a wai mai le aso lea la tātu i ai where lei mai lunga, whau pepea mai lunga on ea le aso lea, where lei lunga ma kilo mai lalo le wha moe. Le alaua lato fua ina se leni, le wo lunga tonu wafia. O se leni nei, e le a fia lava le tūlanga o lo whapena. O ta pena e fwoi sini au se tālia, o se leni lea e fofonga le leia toi luma, ma tu sao atu lava le whionga te sili. Ma le mahenga whai mo le whaamalamlamaina, e le mawhaina mai se leni na whaongare e ma ua whina le whai e mea i whai sini le ai. E ese lava le tapenanga le ofisa, le maota sa movi inga le tua, ma e mai a fio sini. Ese fo tape nanga o valele ia le abata e le valele so mai Alaska ele i e lua valele ola ngase valele pai la ke ole pai la ke alo patele atu se malo ole pai la te tina ole ngal valele le o ia su ia le ula Amerika le te si ale si da valele le au bua ia ele o mafaina terminate ale vai so na lua masin nei ia masalo le me va le na me na fa lo ele a vai mai fo il fa moi ale no ma fa so ta me tia il fa vai so ta vai o le vai so no lua uni era a mai ela na me alofa e ya so le mai ela na le le mana ele se vale le vinga le kogi va pe vinga le ai no va le mo ia fa pe mai lunga le so longa nganga ia le la ele tu wala tu tonu como il fa mo ngale ngale le mai se le mai le ala pe fodinga mai tasi lua tolu fa lima no vinga la pe ye a mele lua na wa fitu o te loa e te vai e foi se me mata utia le anga le lei o e le mfaina fia mai saulunga ia a mese foi la tato nevi pora vanga ia mai da lo sambi ia vanga la na ele yo o temi nei du nanga ke voi loa le fili po fe me kami me ele lo sambi anga ele la forma plaso do sumalua ia na pa ai le po ia te le no na fasi le fit po lungo le ea po lungo le sami ia po lungo fa ele lunga la ele lo va vaina e longa maringi e fona ami
o le malingi na pi ko do ma ai mo kwai sau wale ami ku la la fa kari ami ngara mo afe o ki mari ai ale le ya pupu ele ami le o ki mari ya ai ka kawang o ki mari melana e tato na ele o ki ka ko mari ai bu ai o ma mu ko e so ko okay pero fa ku na ngangan na i lunga la e a temine ya lo votu la me fia tu pena ye tolwa ya tolwa fe ya lo wa ya tato pailake mai Hawaii le ele pailake mai Amerika e foi James Penade masani tele fa tali pola temi fa pe mai show to le fo le la le ku yuta ya mo meu awala vai ya tu fascina mai yuta dia wa ka pe nga mai na tu fascina ya langa lan pailake ngai sau sa wa ya sau sa wa ya de nga kai le dunga ko len sin ya pe o pailake yo te tala no tua ya mai la to fa lo fa pe o la to fa mon yanga final le fiona te sit o te loa sili nele vai to tele ya pai la ke lo fere lei mai le sami la tele pisa tele temi nei nang ki wo lo fili ya mo se va mo lo lai ke wa pase mea mo se mea anta to ami tele la ya le la tato tala no la solusu malua o te loa na lua tato aso te tele i wa fa tu langa ya le aso le tato tama fa ta si tu langa fa malo wa le aso le ya ne fa pese si le aso le la tato fai ti fa ta si ma tai tai o malo ya o tai tai tu malo ya tai tai o no mainga ele se aso lai titi va mtolia fia mai foi sa o le ainga o ia te tai le tu malo o ia foi le le tonu le tonu o ia foi tonu e o mai mali tu malo ai no ya melana o wal fa no longo le fidi ai fa no longo na hanga o le tua me le dei le si te me ave lo tau tua te me poto le tonu per tu langa foi na ia fina tasi le lano le tatu tonu o le lanu moana la sovelia la tato ba ai le sa boa bo le loto sa boa per tu langa na fa malam lama tua no foi tele foi o ai isikama foi si o va o e te wai no na ulu le lanu se tato watu no o lanu moana wa lenga ave ngai va o fa mori mau i povi nga ai le se wali yo akulo le mori mau ku e se la ele kusala mo ma wa va mo ma se va nga fo ile le la ve ngi le fa wi wa kasi fo la ko mo ba ya la wa fia la vale au ai po vi le va te ma wa i mo ba wa va ya fa ma fesilingi lo ai fa me la va pe la to la kali ya va pe la mu pe la mu di uri pure pai ai ve me ya va e la no moana ya vai me fei fan talanga le sa or tala va ma to dia foi e lua la nu ye ta tel o lan mu lang buang o tari sa wa va ya le lan wa na po via da tunu e lan buang e lo na ma fo fa do mo vinga la so le ta to wat umba al mele fela fa talanga e no ofisili mai le mota mawulunga tutuila le suile o so dia ai po ele ngoa na facility ai mutin pele o hako nga povi vinga povi bubu mai o povi nga povi bubu no povi pa de komunga langu dia per tu langa na ia ele se povi bubu dia so le ai tu na el povi fa mai va ia va langu moana longo vinga o tato fa alo na ia sa boa ia me se foi la to tai e o leva na leo mai tato malo wa den faino mai ia wa lava la to fa masui tato mai e pati le aso la foi na e fa tu langa i se wa malu se tu langa wa foi mai mo mai Australia ma tu lui fa fo e fa pe i ta ma fa na o sa mo te me mai la to tai ia le to fa longo ta pena le fionga le tai sit ia vai le mo tanga tamatala ia na mautu lava ta pena lo ta pena me uma me fa fa ngofie bo tato na la fa ia la e mai la to ia la fa ia la to ta penanga au tato nei o le ase tato ta penanga ia le wa mata me mai ta penanga finale America ia Hawaii ia foto manu ia lo le mai le va kilo ka lo fa Saudi fosse ko malo yo ia le mai la lo ko ya dudung kilo merkau ya lau di melang fasa ko ya dudung le aku engusina kilo aku le menang fai ko ngale papua ya ko kau ni me fai ko ngale papua
Moro le papu o le whare anga sala. O le mea whaso o maa. Ave whare nei mea le tunu. Ave whare nei mea ka wai mo meo vaenga le tunu. Ave whare nei whale alo ia. Ia ave no ka o le papu. Ka aro whainonga o vinga mo kwa le anga o kanga ie. Ke wano vaenga la la loku baka. E re ngaka lo, pe o whanonga le se whainga renga. E le whaina, a pia se au tā ua lai ai. A wa lava ai nu, na whata mala se si aso whapene. A malanga mai no mea whare malo. O tātou ia no foi whafo, o le mea ngata ai. Ngata ai. Ia, o le ati le tilo fo ia le fionga te sili, malu le jabipi. I mafau whaunga o tātou nei Australia. Le la fo maare ti ma tātou, o mai foi tupu mai e le tunu. E le fia to i lalo foi tātou i me whapene. E da tātou avatua voi se whiau tā ua i le mamalu o whainga malanga. Ia ono le tele o mea a tupu mai ka Australia ngol wadu la kautu. E le whapena mai to Australia, whanau kuwa ka o me Australia. Ia le hei. E o tani tonu ata i taia, a wani o tātou popole, Australia, mo tuare nei lava. Pero tala tuna ai nu whaamanama, ia leo amata mea mai lungo le ea, ia le arawa sau, ia la pere le mai lato, ia tātou whateltali le tātou aso lufu lua, i la paise mea la ai ue ise tātou tau whainga. Ia te tali tonu lava, o lo whapenana ngā lue pele nganga o le ri, nei mea umalava, ia te lese vi ingo le tua, maua tātou tau whainga whaftai ainu mo le wanoa. Mano, ia, whaftai lava le mamaru so tātou watunu, ia te lātou lea ua lātou tapena ina, tātou peimeni lona lua, ia vi ia le atua whaftai, ia tau whaamama avenga, au te loa mātou uma lava ia toi, ia mātou nai tapena ina, tātou peimeni moni mai ai loa, a ole pese lea, ia e mamori atu i lau whaasausau ngasa moa nei tūla, ia ona tātou ngā ia tūle tātou titi sea whaai uloa i le tātou hero, po le superhero tātou po kalame.
tonu ma le whaminute ua te ai nei le tu lai ono i sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua tāpena ina le ekalesia e whakasa mai Canterbury pe ono tau sila ma mai moa mai ai i lalo o le taita inga le sunga i le whawhengai ngai a Reverend ia kopo le lei malefanga ma le whaletua ia meise le mawalunga o le ekalesia e whakasa mai Canterbury. Ia e moli atu fo i le whaaftaitele lava ia le sisunga foi talenga ia fautua le lei o sia Savila ma le whaletua ia Jenny ia lea watau awina le lua afe tā lao le la lau ia fautua le lei o sia Savila ma le whaletua ia Jenny lua afe tā la lea watau awina nei taimi i mo le la lau tula i mai ai lea o le tātou seleni se fulu afe lua se lau se fulu afe lua se lau mo le tātou pei me ni muli taluai lea ua mafuta mai le tātou titi sel malosi whetalainga i le fofonga mua le vai maunga le tō wha mo le talo whetalainga i atu na i matia lau tō wha fotu o Samoa whetalainga i awa e lua lau tō wha fiu le whetalainga i le awa mua i whetalainga fo i a le ofo ai o le au taumatawa le tātou titi sel a wala na wha ala wiloa ina o nanga SS e ono anga ba am wha mamia ina i le mamanu le atunu le ngata ia i tātou o lo alala mpapa au i atunu e mamao ai wha apea fo i Samoa e mo Samoa e ala lea i le tulu ia pale ni nei ai ngā lua se fulu tālanga i lunga i le numera ditisel talanoa atu talanoa mai se tautau ngō fie a o le whaonga ina fo i o langa na upenga ta wha ilangi e pei o na iai le anga wha aloalo e wha awhiloa i lau whetalai mo talo ma lo le soifua manuia ma lo le folau ilangi ma lo fo i le tautua atunu lea ua tātou iai i le afa o le tausanga ia po le masina muli fo i le tausanga wha le malo ia ai mai se lava lau tautua i le atua e ala i le ekalesia o ala atua i le tapua inga lau talainga mo talo le tausi ma le ai ngāli i ia ua whamanosa noa i lau pionga le tausala ma tu fo i le ua la polisi wa mo mese le amtanga o le tātou wa pokalame le no fiafi ia le aua mati ele lau mea o le vasa wa tauto se o li o le masina i pio po le atunu ia o le nei ala o lao sa tau mate le ete e whaaftai fo i le tua ma ua le avanoa to ai ia patalo fatu i lau fionga le tausala lau suai ai u pai o le ainga sa mani toa ia mese fo le fionga le tau pau pasina le fionga ia to le afoa ia o se tasi o tapa awa waru tātou tu maloa ana ia ala falafa atunga o le tu ia ana ave au malanga mana tu sa moa mo ia no mātou whaatalo whaatu whailo leo whai masui o le tātou pulenga ma le company o titi sao ia e whaatalo whaatu ai le pa ia o se o tātou tunu mana tu a tātou tunu e le ase se tau tala whaatama iai o sa moa o umon te whai wha o te whai tia o te whai au pia, o te whai topi ia pe o upu masani ale nofo atula. A ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa. Ia ma inga te whai wha, rau songa pule ma tu mua i tu au malatau a inga li tai, ma le wao fonti. Whape poi tātou motu sai, motu le whalang fulu. Ia wasua ma le vai whanua, fo mai tulangi sa ole, ma sa leo mua i tu au malatau, ma lau niu sai lua. Ia whape fo, ia le motu sa. Ia wala una mtasi mfatu ya le motu wa ndo to ia o upulawle tama tele ia o awivile la o se o tatu no le manolino a matamai le matasawa ia ma tele ma mala le vau ia se pa ia ele sa la tau wilo i malo ia e matua le famua e o tatu au na le tua la ufainga ruenga tutofia le tua ia lo fa fale le malu so se vata pata fai taulanga ia mesel te wasuino le puwai o le ola e ton foi le mai ia le nei aso mai foi na to le neu i le tua oi ia wal taulanga sitia ta dai mata po ia le folanga se o tato tono ia e moliatu le nga fa tai mo mantu fa talo fa tu malo so fo manuia pa io se o tato tono ia ele nei te me le fiafi malanga fa lolo Malo te lai mutalo leo fa fungatu le pai la silasi o se o tato tunu e tu sa foi matulanga masani e tato maftanga i afiafi o sa e wa foi le longo pineino le mamaro le tunu
e tu sa whi matulanga me alofa tato titi sao, ia me se whi tūlanga e fsoswani e mo le nevai tau, o le soifuanga, ia ma mea whi e sili atu, a wā lavare nufu leo na ia inga, ala ia unanga i lunga o interneti, ia me se whi lunga o telefoni, ia muli atu ai fwoi le anganga fia ma le anganga whaftai, na u whaatalo whatu la fionga le tamaita i on moota, ia whapena fwoi ona mātu nangona ina, i lea sa tato talanoa, sa ina i lau whanua ni kaso i sini Australia lava i aso, ia le mo te whalonglong kwa lai maa losi marisi ufonga mutalo, tali tonu lo i aile whamunianga le tua, pui oi lungo le ea, lo whapena lava na whamaswano kama kwa maa losi mai losi ufonga mutalo, maa losi i fua. Malo whaftai to le fua, ia tato whai e tala voi ia whala polu a te lea whala vilave mau foli malos. Ia wale mato tustana ia atatanoa. Ia ole malosi lava nona ti e vadele. Ia wa tau a whainga i whinale lona soifua. A lewa atu nei e le vana e saua la lava ke okei lava i o te talitonu. Ia ai lava malosi o lo kodengi aso i o la kapi wa matowai atu. O e matua e umi lava mai tino le leito e au le lei aso ia multalo i ti ofo e ato tele tangata fie whalongolongo le titi sao au fonga mai lo ftalenga multalo ele se tau vivi au mea moni mal famaoni multalo ioi tai to le foa ka ko fai ai le kala voi ali si lo mutu se fa mo ku kai la ia wa for tama vai bong ale na fai le upue la frufua tama sengo ele i fai a se tama sesi lava mea o le tama vai bong ia le per mena fe tu lo fonga le fonga mua vai bong multalo le ai o ula ia i lumo le atu no o fe lava me te anga ia o le fale vai bong lo fa pena na e ava mua ia to e fonga mua i lau ftalenga multalo, ia po ftalenga foi foto sa boa, ia po ftalenga foi fiu, ia po ftalenga leofo, ia po ftalenga foi ia paelua, ia po ftalenga foi atu nai matia, ia wa foi la ina salmianga, e tele o suafa matai, ia piwa, masani lava le atunu ia o suafa ia o le fonga mua, ia a mese foi le ava mua, ia ma le multalo, ia taritonu ia mea umaia, i whaafia ai tātou, whapenaan tātou fia ma tātou marolosi e au auna le atunu. Ia, e me se talo le tātou whale vai maunga whenale multalo le, nei tūla le fiafi tate le atu tāpo kalame? Whaftai to le fua, ia e mo le tuai le ngang whaftai, ma lo foi mo whamrianga, ia pio le tūlanga fia lava o le nei aso ia, o le fo wa mata wina to tele le mamalo tato fa vai maunga ia le wa tau no mai lau fanua me se la famna tuina o se lau tau sanga o le lau moi avele tato lau moi avele o le fa manatu le yaso le nei pe ya le aso lua e fa so lua tu lava le la tu pokalame se yo lava ile asa ia le asfarede le fa ile la tu copetina vo ile ai fai le hola scopa o le scopa de baiato le nei ia to tele anisi o a fo io le mamalo le antunu le ngate malanga mai Australia ma New Zealand ia ma America e me se fo ia tuila ia ma le tele nisi o maufa ia pio le tumu ia tato a pare vai maunga ia man tu fo io avele o le sile onga i tono lau fanua e sina le avele ia i te vai lima ma va la pe o le tila le va ta o lo i terminei a lo manuia me uma ta tu fa vai monga ia le ngata ile lau fanua mata mai lava ia i ta tu fa le falawa ma fa lo lo ia i o fo i mata mai fo i mota ia su lava solo ia i ngata ia correct yo leni a mamaina si lunga ia me se le falo lo ale a mato o i lunga le enga le falo lo Victorine tasti le na falo lo le fo e mau ai ale falo vela ia o le disi va na ta o fai unga le vai aso ia fa manatu ai fo i le valus futo sanga ia o le fa ka sa vini fo ia tasti nei o lotu ia ile pulenga ia e pia e nei le vai maunga ia wa tele polo no sa me se alto langa le o pespetenga to de fo ia ma eu fo ia il tau fainga ale kasi pio nei le sa pa o mai le la to pokalame ia modela nga fa ftai
ia ele kāresia e whakasai mai fōu. Mantua au lotu nei tole fōa. Nei au lotu ia pia tau e se au lotu light. Ia e upu fo ia letu no ia nei titi ai maini ai titi fo ia lenga mea. Ma e o fo ele whinau ia vane le sunga le whapengainga le sunga ia tulu au ma le whaitua. Ia e me se fo ia tupu matamale ele fionga le tupano. No fo ia e au le vai ia ma tō tele o matawhane. Ia ma e ua ale whaatinoina o le whaamoemoe. Lesa e la to corporate tina lesa whaifo e les Australia. Australia le ta whaamanatu le ngata le whale. Ia le la to ma whaamanatu. Ia le tō tele o la to ia o tamama, aloma, whanau o tātou whalewai maunga. Ia pia o tasi ia o matati a le whaiungo. Neva iasa whailonga fo ilal se lau ono sutau sanga whaamanatu a tamaitai St. Mary's. Ia, nei e mo ia. Ia tō telefoi nisi o sui o tātou whalewai maunga sa o ngai St. Mary's. Ia pia o tau whai alu mai ia. Ia fo ia le tele o fo ia whailonga ina o a fo ia o tau sanga whaapitoa nisi o a onga. E le ngata i St. Mary's le se lauan sulu a peia o le vaitemi no se lau tau sanga. O se lau tau sanga to le foa. Ia amu ia fo itu pulanga wa maua le nei ava noa to le fo. Ia wa le iloa lisi se lauto sanga ia wa peo a fua ia i teimi le sa ia korisi leonos fulu le sa patino ina ilo no wingo lisi fast fulu ia. E peo ati ia tau si o iele ola male malosi ni so skopa pe papenale ngana to le fo. Pe o le tulanga le na te lo to tele le malanga mai. Ia mole atu foi ia lo faanga o tātou palewai maunga ia me se tātou kompania titi sao a whai e sao lau whai telefoni nai whaangare o SIM card o ua matua matango fia ia tau whainga mole whaamanatu ina o tātou se lau tau sanga ia i tātou lau mua ia vele malanga whaalo alto le wha Malo, i o te loa lava e te mawinga le se lau tau sanga mutalo e skopa hawa te tantonu lava. Ia malosi le mo te vai ati e te oe. Ia pele anga i luma ma le tūlang whapena. Whaptai teri lava leo fōu ma wairunga. Whafunga fōi e sa a onga ia bele. A mesi fōi a tama whanau sa i te tono le a onga pena le St. Mary's. Ia leo whafunga atu lo whapena lava o la halongolonga o titala whapena i langona ar fia. Tali tonu lava whātupu manatu fwoi nisi fwoi o aonga ia o teimi a tātou vai teimi o lo tātou whiolai e tawana whamanatu e wā tātou lea sao ia wā fwoi lilu manai o whinaleanga me lumo tupulanga whai meri tātou atunu whaftai tere lava e sisi mina se mea te manai whailawiloa mu talo e tate leo tapo kalamene te le lava tāwa noa whaftai tole fua ia e ia le tulanga fo ile matu tina unau failo ni su vaenga ia ai se fo male tutu nai ia e male lo fa fo e telefo ia ni su po kalame ia lo fenga i male tatu ofisa apio o vaenga ta wale na o le wo yai ile terminei ia le fo wa mata ia pio o nai en fo ile mo fa na tu ina o ni su asfapto ya lo manuia me uma i tono tatu fo le mo ia vangana ai fo ia ne si fo le vala pa ia le tu se si fo ia tabai ma tu no i lele ia le ia sauti mali yopu ia o le pe o tai ao na tu saulinga ia ta sina fa la velave ia le fo ia na ngalo fo ta tu singa ia o le ia o to fia ia le avamua ia to le fo ia pe tu langa le na ia pe ia o le ta tu masani ia o le fia ia o le vai la awa ngale ai Maria da tono tangata ia o tau tua to le fo o le fai pala vela ia o le vai la au fa tu fia le ia maranga fa lo ia fa manvia le tu ai me uma la te faia e tonu e de se tauia al mamalo le tunu al tapua inga malato fa monyanga i luma le tua e fa pena na fa sofia e pe ia lo telenga a multalo ile au nanga nei wa sia foi to moa nisi e tala vou e la to tenga lue a wa foi ia tautua upo le atu no pe tu langa nai e ta fa so ai o te mita lava fa longo atu ile ma nei o lo forainga mai o le tautua upo le atu no e me se foi tonu o tatou a fio anga
nu tele vai ala i fato ia le manu ia o famunianga na multalo ma to tele se lu atu ia le wasi da fia le maru le tunu so se temi la vai faita la tato fale vai maunga i le fa fonga atu ia e iai lava ia le fonga mua i me uma lava ia le tala atu lea au te doa le la tau tapu kalami multalo ia lava ia la tato fa peo na fai na fa lot ia se po ai se wa fa manuina le vai yaso ia au la vu fatu na nganga le me foude na fonga ina lava yaso multalo ma lo fa tai tele la usión al chapa pasina la usión tu le po tai lava ia ma le po ile fa fonga nga se utato tunu ia utato pukalame lava le ia sa te tasi ia al pukalame al tato company o titisao ia tau fa ilo foi tato promotions ia me se foi fa la uloa ia i leva yaso ma leva yaso o le tato promotion le o manu fa ilo atu ia o le tau na lafo mai luas futala pe todos futala Australia e sili atu i le tato top up mai na tato credit ia pe lafo mai fo ila tu tupe ona ia nga vaalea na ia nga vaalea tato te ia o te ila le na o le wo yele swinga ia wa le se le ni awa manatu manu malo e lua tato telefoni e lua tato telefoni le ai te manu malo ai ia o le iPhone 15 o le iPhone 15 le ia ma le S24 S24 ia pio telefoni ia to telo nisi fo le o lanto silfia ia tasine o telefoni e le tau ngofie no winga le tau ngofie ia e te lelo na nga ia matau sio ia ile mamalo le tunu en foi ona maua ia foi tato maua se le ni tole afo ia te voi le fa nga fa tau ni si vai awa mau noa pua ia ile tu na inga me se foi al pulenga ma tato company pia maua telefoni te mi le top up mai ai ia ai umai fo a fa atu po vili mai fa mai le fa ina vili mai e liste fo ia la wo ko ko ngale na e lua telefoni se o se ava nota u fo ila le e mo fai ona mau ai le ava noa ia mo tato ia mo fai ona manu malo ia ma mau ai telefoni le aso ia ma le vai aso ia la wo mau le tato wa sota inga au te fa malu roto le fo ia e fo va malolo atu pa ia so tato tunu o le matou te ilunga nei te mile nei ma le pa ia o le committee ma le tato official o i fafo to titi ia maua mai le tato result ia au i lea faina tato feiloa i le vai asfou tato feiloa i le vai asfou ia ona lauina ato atu lea o le ona lauina ato atu lea o le tato result ia e maua i fo i le ngata le vai aso nei ia ma le vai asfou ia a pe o fai longa le na la fo le luas futala pe todos futala top up mai le credit e le telefoni te sa monei ia pa pe foi ia pe la fo mai la to tupe i sa monei ia le testi de na vai ngata o fia lava to le fo te mi le ta malanga tuai Australia e mese na i Newcastle pa tai fo e inisio lo mamalo le tunu o le ma to te lo le fa nga ma ta to service le ia tatou service lea fai ona lafo mai ai le atu pautu ia selen ia apapena foi inisio tagata e top mai na le credit e foi la faaso inisio le mamalo le atunu ia Australia miusila ia matou momole atu le nga faafetai ma le tuala o teimi le lafo mai ai ona agavaa lo leo o le afo o lau telefoni i tatou sei i tatou sei lena ai o le fautuanga lava e fai foi top up e tasi lua tolu no winga fai top up mai tai au ia o lisi aso to top up mai lisi lua suta la pe tolu suta la e le loa alu i fol sei ia e te ua mai foi manu malo ia foi telefoni na e lua to le fo ia maua la le avano e mau sau telefoni ia o se tulanga de lei foi le ma o se mea lo fota ua foi le mo tatou ma le ngā whaaloa ma lo lava no vinga tasi lava se ia lua telefoni a multalo pa pele te malo ia no vinga la e la kuma kama ia lua te metasi multalo ia ore sa le sa no anga tole fo man tu fo yo tatu se ia foi entry so ia o tinga la top up mai ia le telefoni ia foi lo na lo lo system for mai o le o tas
tu sala la wa alu le wa I longa te poni teimina ia to ta pa mai la ia elisi po le solulu ia wa longa telefoni fa mai o le olu fa a faila le se I foi le sa fa tasi o tasi man olu fa ele faila le no mail telefoni ai sa ho le telo teimio e fa nga mai tato wa ma fa nga mai le la fo mai o se leni po tato ko no winga faila na ona fa luana e manu malo fa luana e manu malo ita si al telefoni pe al tasi la na va nga ta ai au foi nei ngalo ele na tato le ia tato promotion nei mo si fia le malo le antunu ia le foi ai a Tonga Papua New Guinea o Vanuatu na ulu mafiti maisi atunu o le Pasifika ma le ngang whaaloalo. Malo, ia, nau whaafonga tātou, ia, o tūlanga na peo na whatalai emu tātou, whaafitai tere lava, ia, longo vinga la tātou whaatari le vaiaso lea, longo vinga la e whaaruaina le vaiaso lea, wa le la lau whaatasi mai le vaiaso, ma le vaiaso amu tātou. Sa le leisa una anga to le foa o le tūlanga le na, le la lau whaatasi umai a tātou telefoni na le vaiaso fau, ia a papeo lea na matala, malafo mai foi le kredi le ne vaiaso utona iatu. Toi whaawaula le vaiaso le nei. Toi whaawaula le vaiaso le nei. Ia wai le loa le la. Ia umai foi te ua lua o telefon. Le ngata le vaiaso nei. Al vaiaso fau. Ia amu ia leo le amanu maloa. O nei pa ilonga to le foa. O te whautua to telefon nisio a inga ma na uoka. Tau whai e whao ngā wai o teimi le top up mai ai. E le se me awe sea mai I lau se leni le au mai. O le kwene me na po mai. Ai te ea le laki. Ai te ea le laki. Awa e le anga wa ai mātou to le poa. E le anga wa ai mātou le ofai ngā luenga. Ai au lai teimi fo le mātou te o I momoli ia ni whailonga. Fo I lea pe mātou atu fo I mātou maketi e whafo pa au le teimi vili ai ma whaatalo fai tangata. Ia, o te ai foi fo ringa o nei tangata, foi tau tātou tunu to le foa. Ia, e te le mānai ai foi o le fai ngofia, o le usu le tai au. Ia, ina ngā ruenga, tau sa ilingo le leni, ai vili atu lote te safa mai lau telefoni le ala albatma. Ia, o mai teimi foi nei, ia pia whata tali au kisi mas. Ia, o mamau kere kisi mas. Ia, mānai le maua lau mea lofa ia ioni. Ia lewa umatu na ia mema apelila na itamaya po yulo ia kuso ia maua ia ioni ia le au ngā telefoni ia whai foi ana so ta e lo ainga maranga whaaloa mahalo I wa le kokonginga ko kiki lava I pea ma le whamasinga ki whenga renga whaka maua kau ke whunga kasi wai o mea umaia o mea alofa ia titi sao mo tātou ia tātou se e atu tātou kredi masani whamon mutaro Whaftaito le foa, ia o le whautuanga lava le malu o le tātou tunu, ia me se fo ines te lo fo malanga mai, le fo wa mai whana tuina, ia o se lauto sanga avele, ia le fo wa I loa wa amatapo yung tāpina mai, I leo toi mamau, ia le konferenisi o tātou e kārisi metisi, ia me se fo ia nisi o e kārisi lo tua sempio lo iei tu puntanga I sa monei, o le tāua leo le whaonga tātou sim leo le titisau. O lunga tātou mai titisau app. Ia o le nai ai te leo tātou plans le nai ai. Ia pe o le mātou painpanto le nai ai whātaitainga ele lua sfuru lima tā la. Ia ai tolu sfuru ia tika pai mawafua. Ia ai unlimited le vidi. Lono winga e vili fua I lisi telefoni titisau. Pe lafo foi le wha autostusia I lisi telefoni titisau. Ia mai le fitu waso a lisi vai ta ua to le foa a fa peo le ua fa nga le pando le na ia fai ona I vili fu atu ai I fafo le fasu 5 minute to le foa e fasu 5 minute tau no mai lo nei ma wala o sim card pa nga le pando le na le prime pando le na ma to lusu 5 ia ona vili atu le fasu 5 minute fa mtala a fa pela le na malanga mai Australia e a feifiti o mai nei uma o le famtala ino la malanga ia le uma fasu 5 minutos ia le po la ia le si mato plane na ono sfutala ia ono sfulu ki kapai ia ai unlimited foi la le vili do no inga te vili fu al te sao ele telefoni mo le luas fulu waso ai ono sfulu la minute e vili fu antu ai I fafo e vili atu ai ia tu no mamau
ia tasi le na vai nga ta wo vo ile o lo ia il te mile nei o lo ia fol ta to ai o yu le am fai ona pa la wilo pe a fai wale so credit ia wa lo le lava la upaleni ia ona pai le on tau sanga ia e mo so ai o yu no winga fai tau sanga vo ile e mo mai le so credit ia se to mo wala se le ni ia ona to ia foi ona to fa ola le ia e se mai la upaleni ia lo ia foi isi ma to devices ia lunga to le fo ia le wa telefoni le wo nei ia wa ia nai teira vo ia mo fu te tai lima ia tika pai mo fu ai masina ia fa solo ia ale na fo ia o lo tele alfa ma venga o ia isi ma to wa plan so lo ia ai really fu ia to no ma Australia New Zealand America tutuina o China ia polisi vai no o lo ia ta to market al titsa ia faina e really 5 minuti ia e mau fua nisi lua su 5 minuti lua su 5 minuti ia tasila na vai ngata ua ia mal tele o tatu apps ia im paino fa ngaina o le tele na mala no no ai o le valvo ia o le la au man ia download o tatu my teacher style app ia ona fa ngaila ia o tatu au nanga na mala nga fa lo Malo, whaftai dawa mo le whaamal maina o le atu langa mutalo, ia ta se atu tatu Sky TV, ma whao lava? Whaftai to le poa, ia o le tele mana i tatu Sky TV, wa melesa o mai, ia matanu mai fo i Samoa, ia pio taunu mai lo tau ta ili lo po firme mata ai a State of Origin nesa iai, ia mato pato ale manisi fo i uso e fo i nisi a wo lungai, e kunselani o ka lau tapuai le awoni sa foeus la no pendele le apo ile lofo o Newcastle ya me chufo ini no como ya tapuai le ya uma no fitu minute le na pu estuali ya na uma loa mai lo tuli tua o fatu lo sole se o fo ne lo fali la no pu e tamai to vai monga to le fo to fo tua io e tai tu sa mare pu e sunga ya pala e sunga ya muliang tele ya pa ni ma e pino pu e tamai tele o tamai to fo ula ya tamai tia o ta to por mai mo ya e to mo mai mo la pe na mai o so ifua ya le uso ya se to mo ya la o mo ma toni fa ngo e ma pa sunga ya ala e sunga usfua ana mo mana to inga pu e na vai temini ia no inga ele tu lunga tanga le sa ia uga ia o mana ia ta longa ia o pu e ai o ta longa ma le mau ni mo na male mana ia ala ngai este po le mata voice ia fai ta was este ai la mape le la to ko isi le pia ia mana ia ta longa uga ia ka si ia pa le tu no to le fo ia uma wa o mana ia ta si le sta longa le ia a le plus le ia mana ia ese el final o watu nei Australia so ia o fo tu lo o fo mo to al watu ila ia fa mai so vale fia ai le ba los ni nga ore o ba o lungo ta longa ia ta ora ta to Sky TV to le fo na paulo o le TV le na sa o ta longa le sa moto le fo ai le to sa lingo Sky TV ia ma nau foi nisi o tangata al fautuanga le nato le hoa o se foi pa ele tau pa ia se o taito tunu a fa peo lewa e fo a foi ele isa Sky TV ma nei lo le tongi lo ele anga le to yo o tuista longa ia le fo wa ma nei ta longa liki o ye nei ia ta longa pene di file na mo foi ane le fiapi ma ia ai lo to ma o fo ia ta longa ilunga le yuni ia e toi pai foi sta longa e ma nei ele o ipo ia ala wo yellow Sky TV bo ine de ia ta la to da fo na le vale fu ma le ta la ai fa peaceful lo no inga free installation e ma to te talo te pelo malo le tu no ma nei ele va tongi e fa malo no atu ko e wo ma ainga ia ma nei ele va tongi ma fa Sky TV ai le anga na nei ta longa ai vili mai le ono
multalo fa mole e me fai fa pila te stai TV o e fa pila o le tiapi ai sa lo ngatulo ia o ia le o te tato tu no telefone o ta ko le last minute la fo ile pa to a vili mai ia ai ma ko ki fa manu duatu le ta lo ngatu pe mas fauma walu ia le la o se me alo fata o la vale mo ta tu ai nga malanga fa lo ma nei wa fa me longo ia la ta to che do ia e de kase o longo la piafi e fu de o ka ya o ma le tu fa tai tel da me sin net na tu mau na ta to tau ma le fia tau sanga lima tau sanga mon tu tu mau na tau sa le sa una nga to le fo o le soi kuanga le ta tu te ai ia mo tanga tsa tu tu ia mantua e alua i lunga ia tausanga matau ia ina tau popo tau popo le fo i loa le tau lo iai ia na sau for covid ia alu lunga ia tau ai pawale ole tema le ia ia mare hospital sa tingan sau covid to le fo ai tu mau alta tau for mi tela mais fa mai ia alpi o le tūlanga le nā, e le tau o kia to le koa. Mo, i le tau o kia satelite, ma waia, e a malisaunga le mua le uwhai ngā ruenga. Waia watu nipo u mai lunga le pale, pe a maualunga, ke ki munga. Ia e nā le vasu wiwa tāla, nā le vasu wiwa tāla, ia e le leia le whai lom whaapi. Ia nei te koe wa umma le tūlanga foi lea, wa whaalongo mai le weas fau, ia whapi atu. Ia wale valus fumaliva tala ia o tol se lau valuiva tala ia de fa pe mai foi le tu so te ofo le lo ia le ai ma tu te fa mana tu ma fa lo ma no ia le da vore sunga ya so ma le fionga ya le pepe ia me se foi le sunga ya Cristo ia le da va tama fa na wole tu fa popo toi mo lofta lenga ia tu mau e pende tau matango fie au wa foi sio tatu tu ia tatu se e tu tatu GPS fa mon talo pa taito le fo ia o le tulanga maulunga ma le tulanga le leo lo ia tatu GPS ia pe o le fa so fo inicio le tu no me so ia kono tanga sa ele sfarelian tu nei ia manisi fo le malo le tu no sa tau sanga mai ma tu fa so ia pe o tasi le vai ngata o le sefe ai o le sele ia male tulanga ho ile ai a o sao ta vale e foi na fa manatu mai nis ia a fo e to ta ile ta vale ia e lo le muma ia male tulanga e la via ina ile so fo mele ola ia o le tasi le na vai o matawina ile terminei o le si vai nga le tulanga ho ile foi ona sefe mai ai ia tu tatu tu no ma rio fa so a nisi le sferi balanto loa i le mato wa system le sai ai o se fa manatu le i ta vale manisi o company ma tanga to lo fa fo ina ta vale to una service ta vale ia wa o meni o ta vale to le fo e sa ia se tu lang vo le to una service vo il fa wa ia ta tu sa mo to le fo se longa o fa longa tu ba le o ta vale ko mai voi service lo ia ai man tu o ta vale tai pe foi o tanga so pu vane pa mo anga la mo le e ta ko yo na mo se tai me e service ai ma toi fa le ia mo toi sul so au ma tu langa lo ia ia fa ti ai ia wa ona na fa ma service ia e telefone fa sa ina mai o tu pe fa alu vo ile ai le to mi no vo ile ia o to tele si o na o ta tu tanga ia ile mata wale el telo temi ia sei longa a fo fa le ton ia fa to a fa manatu mai lola ia town service ia o tatila na vai na taua o li vai na lo iai o le tulanga fo ile o tele o fa fita o le lunga o le fa tuanga nisio insua ia o fa tua ina le tauna ia tato system ia GPS GPS le iai ia o le tūlanga le leile nā me so tele mo tātou ia e tau whai ko ilea ia mautino ai ia saunga le mu ia o nisi fo i o lau tau sa ili ia tātou ta vale rentals ia ma nei ale ia i o lau ta vale sa mo nei o na loka lea ia tū le e o TPS le TPS e fo nisi ia o uloa ne nison matu ai ia mau fo i teimi avano ia on se tala leo le maa o ta vale
ia ai o i pafo ala ia GPS i tono e tau fai fo ile le sefe ai ina ia ngā so fo i mai ia lo le lei ma to to ia tātou tā vale ma ngā whaaloa Mahalo whamanatu mai tūnanga le mutalo ia tātou se ea tu tātou atpau tupe whamane mole Paftaito le foa ia o le tāua ia o tātou atpau tupe wai tasi le vaenga o lo ia tātou promotion o lo whangasolo le teimile nei ia o le teimile nei o le whaingo fie ia o le lafo mea nei ia o na maua lea le teimile nei ia e whanga ia le tūre vaenga ia pio Click X ia Western Union, MoneyGram, maisi ia vaenga ia ma tātou a titi sao nā ia ele tātou peitu o loi nunga ia mwhai ana whaonga me lafo me ele se leni o tūlanga fo i o lo i so soani o tātou a company e pei fo i o nisi o whale inga hoi e pei o DMC ma tūlanga lo iai e teimi e maua fuai pe tai lua super sene e pa uai le tau o le tau ainga ma i vai ka pa i no pa tau so telefo nisi o company o le ufa nga tātou app le e fai e fa tau ia e le tau alo ia se tupu ko lea ia wa o le mele mautino a le loa ia se len ia e alu teimi o tau sa ili to le fo e teimi o tau sa ili pe a le loa lo se len ia a fa pela wa o le nae maru puipuia ia le lea tu tono le telefoni le lea tu tono le telefoni fato a tala ala utupe ele teimi le mna mi ai a fa pela o le wa umana tala e tu tono la ato ai ngalo la sta mai ta vale pe ngalo le pasi pe pa ul fa fa ta le pasi ai se longa o le angelu fa to amo mo mai to le fo pe o le na le na lo ia ona le fa ngo fie po le maua fo yo le ato ia wale to maua le se le no tonu mananga fa lo Mano pafta tele da vaseta o le tulanga le pe o tulanga le na o fa ma fa ta na fima se ta si fo yo o wo ia na ngalo la ta wallet finale ai ke inga le failanga at pa tu per telefon ia ngala nga fa ta ia o sa le ko ngi nga sede ma ne ia mo me le loa po le alava ia la sefe o telefoni pe na sa noa finale multalo i tulanga le ia tato wo o tu le tulanga fa lo me tato fa lo loa pe o fa olo me se foi tulanga lo ia tato plaza ia pia fa mo multalo fa taito le fo ia o tulanga le leia mo le mamalo le tunu ia le fo ina mata wina timi tanu mai ai fa leolo ia to malanga mai fa fo wa to tali mai ono le se foi o para la le ainga ia o timi ale te savali mai lalo la anga i mai lalo wa batule valele ai te vai luma lo ia le fa iro iro la po ana i lunga al tato titi sao a papio le night vai fo lunga ia o le fa manatu le na titi sao ia to a ona ngalo so sim card a malo la wa tau i fa fo malo ko li fo le wa mai lau au ato i fa fo te anga i malo i fa fo o le tuta o matau le pito i luma na ia tato ofisa o na ia tato ofisa ia afi ia i whatau o ia sau SIM card ia pe whatau e foi sau telefoni e tato titi tau ia mo le whaonga le teimi le te tau no mai ai o lo ia tato ofisa i vai tele vai mea mani si o vai ngale marketi ia o tato ofisa au tu ia i Nare Plaza ia i Savalalo ia i mese foi tato ofisa le marketi i Salalonga tato ofisa au tu i Frankis i Salalonga ia o le tasile na vai mo le anga ia il mamalo ne tunu a o tele a o fale o loa tala fatai o pia ia mese foi so se vai ngole tunu e te vai lo ia le sign and it ia na po na ia fe ia i mamalo so swani fa ia na i really mai tasilo o tolu e really full telefoni ia pe fa ia na o ile o sintat ia po le really mai foi le ono lima fitu lua ma oi fa ia e te really mai ai ia pe ai really mai tua mai i telefoni telefoni ia na mawaila ia o tanto wa sota inga ia pe ni si vai nga Italia tuai pe ni si ofisili o lo ia foi tanto pe na failangi e so sonia tuai ile mamalo le to no mananga pa lo malo faftai ia lo ta se tu vanga mun muli ta fasoa ia tato lava hotel a me se foi disi hotel o fa penao na ia o nanga tato company malosi ia fala wilo mai multalo me fa lava
Whaftai to le fua. Ia o le tātou a whatai malo, ia pe a le lava o tau, o le vana a lu whatasi, ia o tātou kampani o titi tau, ia lo ia tātou whiwhia nai, le nā i la stofi, ia e mese fo ia te lo teimi fo i lea e mawai lea wanoa i la stonai. I le happy day po le happy hour le nā e sa wal sfuta e au tau ai le fiafi. Ia tau telefo iniso le tunu o le na mātou an puma ma futai fo i le whai ungal nava yaso. Ia tasi le vaenga whaifoi na maua le avanoa mata i tā longa. O iai le tātou au nanga i le tā noa, ki tā noa tau. Ia o le nā fo e whai anu soani ai le mamalo le tunu. Maua fo i se teimi i a awhi fo i tātou tā noa tau. O e fo i tātou au nanga i le tau me sina. Mātou a soani fo i le sunga atu i a tanga Nathan. Ia ma le tātou a whaitanu malo ia i tau me sina. E me se i al whaitanu malo i Salitonga i matatufu, ia o le nā fo i e mau ail tātou o nanga le teimi le nei, ia ma se vaenga o le atunu, pa wal fautuanga e te anga i loa se whaitanu malo, e vasili lo ia po iai se avanoa, ia po iai po le au nanga al tātou a company e titi sao, a papnei lo nai ai, ia luna winga, ia o le nā e mau i nā i se au nanga Silio na le lei malanga falo alo to le fo mano ia pe leo ta o tu langa le nei ia e nei tu la mun talo e fe leo to le fo e fe mafunga ta mori fo e pa ia le mamalu le tunu fa penan fa leo to le matonganga mai le taelo mato fatu fa tai tele mo nanga lo fa penana e sa no mai fetalai ai le te le afiafio sa ia wa fo le longo pu ia le ino le mamalu le tunu ia whaasoa mai o soani le tātou titi sao mo i lātou a mese fōle whaongaina i leo manatu maurunga ia le leo tole fōi whamanuia tuai ia wā fōi ia tūlanga masani fōi ia o tūlanga lo whea ngai ma lau ftalenga ia mese fōi tūlanga lo e ngalue ai i le tele o tofinga ese ia whamanuia le atua i le tausi manofo alo mese fōi le ainga utalo ma te fia lava mātou te whaftai, ma si le vi inga le tua ono le tātou maftanga, ia le ngata le titi sao, ia le maftanga o masani le tunu o i ro fonga, me se folo whaatamari i tele o sa, e whapenana mai e pukali nganga sa moa, a wā fui whaafunga anga le maru le tunu, ia mātou tala lea, ia manuia fui ngā venga lo whapenana, fau mai mo le anga i atu lava yaso, ia mo fuleva noa tātou e whaasoa, ya o tu le ola mal malosi mai le tu lava yaso nei tu la tu at neva no talo ia te fa so i fu mai le malu le tu ai me se pa angol tato titi sao mat fa lava ya malo fa ftai mana tu le wa pa usa no aga le option ta pa sina tai la ya la option to le fo ya e po ta tu no ma tu te le to i po no vai tali tau e pe u po le tu no ya o la ta se lua ye lo sa o le ua pauta no whalele la ufionga ia mana tu foi ia o le whai unga foi leo tātou pukalame i le ne whiawhi momoni atu le ngā whaafitai tele le pai a si o tātou tunu whai leo whai masui o tātou pulenga ma le kampani al titi sao ia e toi momoni atu le whaafitai tele lava ia o ngā le tua ia i meiste ia pai o leo whai ngā ruenga ia o tau lava o tāmisa le langi ia i mani ia i foi le alu whaiwa si o tātou tunu ia ma lo le fai talo o foi le lango mai pa ia foi o tari sia ma ulotu ia e tu sai foi le lango mai le temi pe amalanga mai ma le fa nga ina pe o tato o nanga i lafo mai ese leni ia fa pe foi ma top up mai na ia tato credit in nei ia o le ulanga le ma to te momoli atu le nga fa te tele sa mo al so mai pa io si o tato tunu ia sin i tamam tina ma tua ai mese lava loa se o tātou tunu. Ia e whaaftai atu, ia o le mata wina lava te leo teimi, ia o le aitou te lango mai te leo tātou au nanga. E mātou te asua se whai vai mālui puenga to le whoa, e mese pa ia se o tātou tunu. Ia e foi se tala wale tau tamali, i lau tau whaakonga anga. Ia tātou nunga e poto al tau tai, ia e le atu atu de dio waa. E whaamangalo foi lau ona whaatau waa. E se opu ua la vale le ne fiafi ai momoli atu le ngā whaatai to le foa no watu inama e fo isi vaenga o Australia no loa i Newcastle o ia masini
mau whaasoa fo inisi. Ia istanga te tolu ngā luenga i le aso. Tai luanga luanga i le aso no lo le fai ngofie. Le fai ngofie lau tō ngā luenga. Ia e whaafitai tele lava ma lo fo le alo lofa i so tātu tunu. Ia e meste ale tele o teimi. Ia e susu e alfa malama masisi le mai sa. Mo telefoni o tū sao tāua. Ia me se fo ile alo fa mai tau tō ino ainga. Ia e so se whaala me lave. Ia fatai le mane leo lo lua vase lua le fionga ta pau pasina to le foa. Ia me te fo ia le fionga le tau sala. Ia e sunga ia inu ia mo pelo lua malo. Mo pelo lua malo. Ia whanga na ina peo lua le tu talai. Mo pele to wha mai le tua. To wha tu na ia me se fo le long puia li o le mamalo le antunu. Ia i le vaiaso ma le vaiaso. Ia wha pea ma wha tumu e le tua lau lo autu. Ia mo pele malosi le ngai te le tino ia sili le nganga tautu ai o tātou tunu no mainga mai tāsia. Ia le leo le vai o sina man me tele le pulenga man tātou kompani o titi sao. Ia wha mai se foi le tua i nisi foi e esu i mātou tina. Ia e tō tele nisi o le manga whae i loa to le foa. Ia le auswauka nai na ia i whanto ia. Ia o na foi o le tina ia lima. Tenenga lima Elizabeth Antonina Swoga wala au ia tua o le ala wa mai me le fiafi ia on to sa uninga le neva yaso fa mai se le tua ile ina fa no no ia me se po to ma tu ai ngai vai lele mo fa mo la so taia ia le yaso se fa loto ile fu se sta po le u ma le finanga no le tua o lo so fo manuia manu te le me fiafi ma o kalamiro toi a nei te mo le fiafi fa so fo ia. So foi mortalo. Iva minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai le mamano so tātou watunuu. Whaafitai telefoi le mamano le atunuu e o lo lango ina le tātou titi sel malosi. E ala le tuluyo pāleni ana I ainga numera titi sel Samoa. O lau lava foi tuluyo pāleni ana I ainga I Samoa. Lau foi nafsosoani mai tātou por kalame. Ia me se foi fetalenga ia multalo pe ona tātou talanoa I le asa ma le asa fai foi wale maua se whamanianga ia ai wale pole le mea sili ma le tāua ia o lo fai se au aunanga mo nai ai ngai Samoa pe se le mori atua ia lo whaanga le fetalenga ia multalo le tausi ma le ai ngā li ia me se pulenga titi sel whaatai tele lava le pulenga titi sel lango ina mano se por kalame me sfo yo pa anga malava titi sa ia ai le ngata ilea ia ole tapua inga al falfitu ia kiofu kinganga malulu sa vidi fafo ala lava e fai lava falfitu ia lio voli tufunga fa pe fo ile le talenga ia liu ngata to fai li taulangi Robert Stewart ia ai mai se le talenga taulau niu ia onofia na uma mana ia malo lava le tapua I mai ia te oto I fafo ia mase I vai se ngase le malulu pese le mo oto uma
Se lima minute ua te ai nei le itu lai fitu I sini au se talia. Le vi ingo le atua tāpena ina le ka le sia kātoliko mai fausanga pe yo no tau sila sila ma mai moa mai ai. Mo le fo il fa malo mal fa tai I le tina fe lolo le ya tio sa fa tonu ni umata ya le fo ua to fa popo mai ya le sia na no fo tasi ya wa valu wa ila no fo ale tina fe lolo le ya tio sa fa tonu ni umata me se fo ile mafuta mai o Samoa uso ali mai Amerika ia tole fo o leana na tusi mai ia Samoa uso ali mai Amerika ia o lana va alele fatu alen mai le masina fo sei fai asina pai la ke la le ko alen mai Matoni foi o fuava a Amerika de kau kau age ia ke no Washington de sa wele ba no fakakali ya pena mai o Utah wananga lisida to ba ale sa sawan tu no fa moi boy ia pia va o Amerika ia le ia la to ma boy yo ya tatou ia mo me va venga le pa we mene tatou fatatali de fuava ia mai ia misi la mai o Alaska la misi fa tatou ne fe no va Australia pa va mene de va tatou de papa ya sa o ia mo le twailan fa tele lava ia Samoa soli dai lava ma futa mai fo ia me se fo itu mai olona a tau au I tele fo I o tatou fa moe pe o mon tona ia tu ia ile misi lava fo ia tamali o so tatou watunu lango malo si tatou po kalame ia le ali ona o tau tele fo ia leonga ia ona o tau so animai ile tatou fa moe nei le se me fai le fionga tapa fa sina malo tangata ia pe ana le se no fo ila tau so ani Taluai lea wa mafuta mai le superhero tatou porkalame I lunga o tatou wala ata. Le nganga whaaloalo e whaafeiloa I la wafionga I le ali whaipule. Le tu malo fale ata numero 3. Lau whetalainga le ala I le pule rimoni a iafi. Malo lava le soifua manuia. Malo le fo lawinangi maa. Malo fo I le tautua atu nuu. Ia ai mai se lava lau tautua I le atua o lo fie ia le kalesianga I ke aduai. A o malanga tu ne ngai Samoa ke asia kulava te lotui. Kalesianga pe au telefo I mai. Ia ai fa malo lava vi ia le ali. Ia le ali le fiaki. Lau fionga le. Tamai tau sala mesele. Fionga fasina. Ia. Malo so I mo malangi mama. Ma talo fatu le. Yang whaalalo ne fiafi, ma tango fie u tātou toef. Pai ai le, ofa maleanga le lei fai pēa o le tātou matai siri le langi. Ia, wawa ai atu le lua, la le lei ma lua, au le lei mai. Ia, pai ho lopa mai le superhero, ia o lua le super couple. Lele tala matalo. Ia, masi whafonga anga ale tātou mafutanga masani nea fiafi. Ia, a malo se fua maua, malo le folau, manuia ma le nava yasko. Ia, le u tātou au lia marfifia le neva yasko le lofo malanga leo le tua. Ia, ho ina, tātou ava ai. Ia, e tofu ale va yaso malona mea tupu ai. Ioi. O tau nu ai le tala e, mamoe a manua e sau mala e atia. Ioi. Ia, e whaftai. Ia tai marfine mo mai lo soifua ma tato wola e leiva yaso la matanga leiva yaso fou anga leo le tua ia fa malo lava le soifua mo ma langi ma ia anu ia pati data bueno foi le hero e de ona na malos anga le o fa fia ia pati lava ia te no fa ia no wala e mai
Le la le o tangata le o tangata da ave fa pui pui. Ai vai nei ata foi na le mai da loi South America. Eu ko nga langu ia mo fika vinga le. O fika fa piko. Yo ia me tanga. Ka fika ia. Asu lo ka kaleanga. E fai lo ofu ka ia. Kama ia tu ia mai kama po ia wa. Ka pikusina leanga ho ia mai loka fa pui. Era o ka pena ia ofu ia o ka ia ke ningi ma. Yo, wal tu langana ia pe mat fa so ma le fionga tete sili. O mai le unga satani porque apor o mai ya o le wa tava ia tu le sunga ya di ya wa alu dunga ai me kongu le ka o de pepelo pupula de tu no o fes ka nga ka o le mai le unga le ofisa wakudi ala fa mai o le sa e fa sa idinga se le hit and run wangi si hit kake ofo le ya o fisili foi le fiona tete sili fa mai ya e kali kongo ya is kangaka ale me foi e ka kawan ka ko fiso swangi de ku awal kali kongo ni ka kal pepe ya pio tasina vaenga hero tau tia mero tu por mai ya sa no mai e ka tele yo o mta upulea tu le forma inu le ala le foi lava on a fata mala hoi mato ni tato por kalamen ni Mariela. Le ngai o le au tato wava ai el tato no foi mo. O tato fio to fasa sa o to muri la tunu. Manai tangata. O kariko. Tele ni se tia le ona. Iyo. Ile ngai sua malie kele ko onga me fa ai no tangata ni. Boide. Ma na ye fa longo. E ma na ye tala wa tangata fa longo ho le pisa ti fanga e. Pa fanga i pe ma fa longo i pe ila to. Ele mfailan to ese tangata ni malmene langa malo mai masao mai kom o awala se awala palpala Mariela. ele to mfailan to fo ila to o le ala o le feeling o mercasto la ko o tato por kalame nei por kalame e virtual tala sa o le tato tato watu no Mariela al mera le ele mafai me hole ua ave fa utuanga malusi wa taila fionga to to fanua mal faltua ngale ti ngala loto male mamuse fa ali ya folinga leuta to wa ia toile fa tiango ia au fa malusi fa wale fa ia fa wale le alu sawa le afi ele me pelo le na la otone tangata ni ona fo ele to pole la to ele o wailoa la to sua malie o le tala se ma le tala pau ma le me pelo wala leu tato wa ia e sa o le tato wa matalanga ma le amatanga wa matua fai aso nga tupe tangata ni mea mo ide ta fe le taui o le ave le tua ni tangata sineita matiti wa ave le maliu sineita matiti wa matua mau mea il to tele masu e mea masu e tupe ai tangata ni ele ai ma se tupe o ave i si ainga mafatia mai la tou nei tu la o matua su e mea ia la tou ia mafai nei fainga ona o le mele tupu nei fia ave tala ia fafolanga o le fia tangata fia ala mai fa ro longo stala su mali langa upo le fia su mali o le mele le fa fetai e lo tele ma tato fa ma losi e fai al tato pitola au nei le ala ua tatou vaaini ia nafi na ua maea le ia le ina saunoa le afioga le toe taufanua ma lona faletua ana nafi ia le ala ua vaai le fuiga atoa lava o le mele ua iai nei ia pe o le mele amata le tatou pokalame lenei fiafi o se faamanatu ia le tatou pitolaau e tatou tele toe tuu aunoaina ma tuu fauina le mele fai e tagata nei ele o le tato le alolofa le tato watunu le mele fai tangata nei wai le be moni man fa maun o matua sua malie tangata nei le fa valeo le tunu mal fa seino le tunu ona tasi la to penga le fai tasi le penga le mala mtanga o mai le so o le vai ina o le tato fa femisa hai ma fa fuli tua yo le ia faaleanga le chapipi faaleanga tu le epa o le lato misiona le male matanga faaleanga tu le epa faaleanga le chapipi e o mai lava le so
Mo ine de. Lea la o tato wa ai ia le tūlanga le nei le mai o tangata nei o mai nei wha maru ulu e le wha peo sa mo uma. Io. A o le tele o tangata ia mai lalo le fasta. E mai sea tangata fast mai whafo. E o mai ia ma le to inga wha maua lunga lea. Langa fo e lau atomu i tala pe pelo ia e watu i nei. Mo ine de. E mai wha peo whawe nisi whanua. O whawe tangata lato whanua, o whai me se le maro sa iai, manu sa iai, o tangata fu lea nu. Lea la o mai e mato e ngā winga nei wha maua lunga. Pia sili, pia pule, o le se vā whea ruai. O matua le ai lava. Ta alofa, o le mea le leu wha nau mai. Mea ia whai e tangata nei o la auli ma tangata nei. Mo ine de. Mea le leu wha nau mai teimi nei. Leo tato wa wa ai tu e fua mai o le mea le man na ai wa ia fa va pe le tu no fa vesi le tu no fu tu ai ainga e vai ainga o ainga tanga nei ma le o to tau no le po le tu no o go e pu va ki ai aki o le mea o fe misa ai ainga no to le fatu le fa filo to le nga ma dia le le ma le mele tu le mai le fionga ya lo au Io. Vale tu ta fornua ma le tu ma fa tu ele fa mo fio sa o mo mato tato uma. Ma dia da. Le o tato va ai ai. Ele ngata o le fai pule. A ole ali silio le nu. Io. Ma dia da. Al tapa tu si e fa me melo ele tu ma lo ma nu. Le o tato va vai tu nei talo fai o tu tulu. O fasi tu tono lona on maota mo na fanua. Ma dia da. Ngata na fa ngata lona ai. O tato wa ai e feta nisi tangata nafi la wa to atu le auto stala nei o le to wa ai sa o le fa rong sa almen tu wa ai fo lingol fa tu ma dia la o le tato fi wa ai al termina ma e ana tu por fa la ve solo uli mo fo linga le fa na pula mai kado fai dole fo kado fai le tala mon na si la fia Ala sa fu ia pe a foi o luto o ai no le fai tangata me ni po luto fine le fai. Ma dia. Ala sa fu a to ia. Ia na ele fa to sa tala. Ma. Awai ele ma me ni. Ele ma mai o me moni. Fai nga ta lava le nga luenga to ta fa no fa nga mai le tau fa to o na inga mo no. Ma dia. Awa o ma to ai ta tangata le temile. E o mi as temile lenta upu to le fo. E umi a staimi ele fai ngo fi ele no file mure no sa mato ia nafi o va ai ai watu ana nafi mo te o filo ke ia le fo le tomu ko kon o le fale o fafo le fale wa pai le hu matai o au manga o tina o tamaiti mo to tomu le fo no tele le no nafi fai ta upun ma dia da do fai ya do e fai ngo fi me lo tu le fai ngo fi le mele o tu le mai mea lea ma tu te pole te le ai i mea neu fai nei i mea leo tu le mai i le vesio a inga a mai se lava le tala se le abi fa mo mai a inga ma fa tupu nei vesi ma dia ia ma wa ia le mene tupu to le fo mai no a tono na ua a fai na rua tilo ia ia lo mata mai mo ia ile ele fatal no ngole fionga le tō fa no mon fa tu o ka ele me tautia le tala na fai no mai ele o fe se me o la tono mai o mai fa tu pu fa vela mo ine o ana o la o ma lo le te mi no mai o la tele va la fiafi mai fa tu pu fa vela ve e o mai le fa o lunga male ia ai o mai fa na fa se sto lo sto va ma dia la le au so te ma lo to lua ma la to fa fine ma la to fa na ia ale o fa mai na fasila to ta lo fa o na monde na le fino la una vidia le o le fa na o la una vidia le o ele o la to ele na o la fa mai o fasia a ngo fo vidia le o le o lo mo na ma fa na no vidia le na le no es no es tan tan o milo a tol ni mata o talo fai e ele me fai ona so eu foi até te la ngona le mafatia mo lo tio lo talo tole
Ina tawa wa ai atu i te tau whanua manon wharetua. Al malia la. Tu male lei le so lua. O a manatua o lena wala au e lo au o la tona soli mali mauta mawhai misa ma meni. O ar tala le. Me o tielo talotu. Whamai angala vea le alanga kongi ia. Ina wa ifi ho. Malia la. O tua tu male pe alar ka malo le. O so mai e velo ia le ala. Mo laki lo ngai loma alo ko ele ila. Ngo onga me tule. Alela o mo faini tala. Wa una onela so lu fa longo nei wa. Mai ale tala sa no nga ho ile. Pa wan tua le e mau mai utele mau tolo au mo fa tua longo tala le nu. E fe ala mer tai au pa ele nu fa. Ado fa ya do. Ai mai e tonu fai mali un tai au le. Malia. Ele u mira le so lulu e tu leo. Ea fa mai mali li ai o atu le ai ngai o. E fi fai fa le linga o fa longo le tala le me atupu le nu. Ea ai tu lo au ta tia mai o le si to tara no an mato ai ngole ele to le ma fo fa. Ai o lo po la so lulu mu le fale. O to atu lo le stofi fai mo li ango o lo. Ai leo o no to mai foi ana fie tatu te fai fale linga le to mai ni tu fa pe mai fai moria ya fa pe mai langa lo mu la ko fale wo fa ko ngolo au ya tanga te stunu la to ya le tena fa pe na tu ele se me se fa to no lo au le ta fie no le ala tu po ni me o fa te ia ni la u wa la u sa tong fa la tangi ele po le no mai leo pai se tangi o le vai tu po lingol pa tua me fa pe lo ta ti fa pe si o taya ele o nisi o lo ai nga le si ma fa o le foi leos ele mo sto file mo no ale o mo fa ni ia fa pe tai la o tal tono taya o le fa u lo tangia alo au mo non fa tua ma dia la ele o ina ta ofi ta tani ni le o ku fa fo ka ofi ni fa fam sino ia ona mautino alo le ole al me town fa o ale o fa fonga sa mo ele sa no nga fo te ta fa no mo fa tua ia mai se me o si ai lo tol nei me o ele ta to no ele masani e sa mo masani ai sa o o le na fa le ta sa ni no no sfulu o tolu ne wana pa inga le wana fa pule ia son fa tua te ta ia le o luma on maftanga tina le nu ele o stanga ta fo ie esele ta mali o le tina al faltua ia no fo ie fa ta mali alo ele o stanga ta fo ie pa pe o mori se me non fa si pe o ma dia la o se me sta ia le o ko tu la mel ne tu nam ia ne me o ia nei vai tau o le se ava fata o le ai se fa alo ia a o tanga tai fa tum fa me belo ele fi anga to fa le ma dia la to lo au ai o te lea non tina o na anko le nga tangi te lea o ngo lo au o te lea ai nga to fa le ula to e so o ai ngoro mai le fa ngo fi e pion tata not le fa ngo fi le me tu le mai te mil e tono la fi ala ta ai na fi le huna fa ia le sa no nga le fi anga ia lo o ta fi ai mai ala vale fi nga te ta fa no ia ono le fa masino nga me ta se mai ale le ona fa ia le fina ngalo le no me ni al termine ia ele mo fa o mai tono fa le ula ia mo la to sa nga le mu ma dia la ia lo le sau noi la wa fionga ile tali fai pule ia sa o tala noai le amatanga al mapo kalame ia langa na fate ia fo i le baba ai atu tu singa le au mia pala ai le au mia ola pepelo ia fa mai ko le fo o la pi e po ia ma para mimimi ia no vai atu tu singa ia wo ngai uma le leanga ia lo au malon faltua ia e me se foi fatala no mai fo ia o le tamaita ile
sa fasia ia le falitua ua tasi tamaitaʻina o faatalanoa mai na uma uaina le ia na u nofonofo a lea ua o te talitonu o mea uma e mai i guku o kagaka gei sei vaeane le faafofoga mai o Samoa ga o pepelo e leai se tagata e toe talitonu i gei kagaka pepelo ia na faatalitali a lea seʻia mai se tala aloa po le a se saunoaga le afioga i le alii faipule le a le mea ua tupu ia lea la na faafofoga uma le atunuu ana fina ua talanoa mai foʻi ia le faipule ia mo fiafia uma foʻi ia ua na o le misi alofa lava ma loi matamaligi i faalogologo atu i saunoaga a le afioga i le alii faipule le mea o tulaʻi mai iā te ia ma le faletua ia e ofo foʻi le loto ni faamaualuga ina atetele ma se lē migao ma se lē mafaufau ma leleai o se ava fealoaloaʻi e moli a o le faipule le mea e tatau ona faaaloalo o le tofi o le itumālō e faamemelo i ai le atu ia le latou foʻi ia fioaga e mese le itumālō ia lea ua tuu lava i ai ua ave oa i ai le feika lea la ua sola le ita ua nofonofo le ita ia a lea ua maaifua o le ita kalu le mulimuli fua ia lauli ma agapepelo ma ae lē o latou ia e finau pei o le mea lē kalagoa koa le kakupokalame o le lau o le pepelo ua faaleaga ma aiga ua le mea moni a lea makou ia aiga ua makua alu a le kagaka ia o au ia ke akaika ia ma ka fiafia ua e kake fiafia ataʻita ia i le alii kake fiafia foʻi kalakalagoa i kagaka e lē ka le pepelo ia lea la ua oso le ita alu ese ma le faamaualuga ia lea la ua tulaʻi ala le mea o koefia oa ia magao e faisi faalelega ala le mea ana faapea se mea moni le mea nao ai e o le malama o le aso ia le la o le taimi e taoto ai ia tofaga o le afioga i le faipule ma le ia ae mālō lava e lē uma lava le faamālō i le afioga i le faipule faapea foʻi le faletua se e au lava le atua ma tagata e mataʻu i le atua ma taʻutaʻu le ami o tonu a le atua auā ana le au lo au i le ami o tonu a le atua ia o lo gaso faamasigo lava le gaso ine e pea alalagaka māloa ia faapena foʻi ma le faletua lea te faalogo atu ia keʻekiʻi e lesi ia e kaalo lesi ma ia lana puipui e le atua sa puipui e le atua leaga o auau na le atua telefon malo e te loa lea ua saunoa ia le hero ua foi faafogaaga le o nemi taupu le fei ua faifalitala lau feoga le tamaitaʻi mota o tena fonofo ama maufaufau e ogaoga lei foi faalavelave a hero faafetai le atua o i moʻi lava ua paʻilima ma tunaga faapena ia lea lava e palogologo atu lava ma maitau atu ia o loo sauga lemu pea loa ia le afioga le toe taufanua le malietoa o lo au i o le tutolu o sagaga tate le tofiga e totona i faleata ma le gafa ia maituʻau ma lataua o lo au o le alisili ia e tavaai me ua tutupu e maofa faafetai ia lo au le ona saʻi o te faafetai lava ia lo au le ona saʻi i le tulaga o lo iai ia le faatumutumuga o le nuu ma le itumālō ae sausesi faise me faapea i siona faletua aʻaiga foi le faletua e faamata se mataupufuina le ae faalogologo peia o mea masani ese mea e faigatā faina faise tala e faigatā tele faise tala a lea ua e saunoa a hero o le toʻala faautama foi le mea mafua ai o gaviga pe le tamaitaʻi palemia po le ama ua tuai ena faise faiʻuga iā lauli mea ia le manaʻo e tutupu mai mea tonu ai le manaʻo e tutupu mai e lē ese foi la tagata o le faasaʻo tatou umaha aua vea mea ia polokiki leaga ma le faaleaga ua o lau aiga te fai se tala kasi ana o kala e fai aua filemu paua na o tala e fai ke le ika filemu no te loa te le tuaia nei tagata o le matua aika e ke le kuaia e kasi ia le lagomake lei ai kuai aga faise faiʻuga afia me le kamaikai palemia
Sila ko me fia le fai. O le whaavevesi o le tunu. O le whea lava. O ki karikongu whaafetai le tua, whaafetai fo i alo au, le loto tele, le lofa i ainga. Le ainga o le whionga le tautua whanua, e le whai ngō whie. E le whai ngō whie i alo au, o sio na ainga. A o tangata le tua mea nei. Tangata na le vesi le tunu le maliu o tu au. Tu tusa ma mea ia whai tangata nei. Fau se mea e. O te le whai tio fu le nu. O ai le nu le a file mupe wha pe wa whaina le lato wali. O ai le nu e ka kia mai se mea. Ia ta ita ia o te mamoni al whaftai le tua le lofa. Ia lo au mane ainga. Ia ngā me te tupu. Se isi le sila mai ai le tatou fofonga whetalai. Lātou umaia. Pe whape i se lātou wa ai pe a tupu ia lātou se me whapea. Le ala na nāu te whi naua ia so uma. I le mea lea. Ia, e tupu e le au, e tupu fo i laua whiunga le hero, e tupu fo i ato lea fua. Le wa e whisiringia, la se la ngona. E le whai ngō fie. E le whai ngō fie. O le anu numa soi fuanga, le avai aso. E le o mamoe ia tangata. Teimi nei e le o mamoe. Langa e le o maro lo le teimi nei. E le o maro lo ia le aingo o le tina. E le o maro lo. A whai e se mena lau ki ngā. Le lo pula mea langa o lo omi. Mea moni ana mal whamaoni. So sesi lava. Le lai ke mau whai. Le ke le ngā la fianga mene ese tangata. O fien ka ngaka whai meme whape nei lau fianga hero le maua. Le awa tupu ia lo au. Whaftai lo au. Whafetai whaatupu. O le whaatupu ina le while mua ta li ina o le atua. Whaftai mo le whaatinu ina. O sio na ainga. A o tangata polo kiki palapala i e tua. Le ua fua mai. Ua fua mai. Ia, ele na lo au. Nga le kaua ma misa ma meia o mai. A le a tātou te pi lava. Ona ta mai tai pare bia. Wa tuaina whaisanga whai unga i anga miskaya. I anga whaakupuinga le pelo ma se ma le anga inga. Le wa hoka haka. Le malama i whangua. A sua whingei la ku maula ko whangua. A o kalai o waku. Mea tono na hero wha marurua tu foi. Wa si ngia fia o langonga foi a le mafofau. Le lofa. Nā ria. Ma i erfi le mo le li e. Ko ilu mai. Ko anga iluma. Pi yo se tali atu na mal whaalo alo hero i lem taupu. Nā ria rawa. Ia. Ia malo whaftai. Ia an tatu te langona malawa le. Matui ma le ona nei mea tu le mai. Ma lia la. Ia ai ma se fo ia le. Ia ingol fartua la tau. E oi. E le sa ingo tola titi fo ila to e pele la to tangata ia ila to. Ya nei me tu le mai. Taro fai. Le o fu mai me nei le ta to pole ma fefe ai. A pole fefe ai le. E tu langa o ia iso tato o tunu. E fe vai ai. Ya. Au no le a. O le tala se le fai tangata I fafu. Tala se. Ona la lafi leo tangata nei. Ale o tele tangata ia whai. Ma lia la. Ia, te o whao lea leo. Te nganga whea pua kuri. Ai le roa pula alisi mele whai. A o le taunu sao e tau sao. E O oi. whea koe pui o la wanga I roa. O la uri leo warenga kuri ia. Mare skingi. La wanga I roa. Ia, o le mea lava la tau to le whao mai no. Tātou whaatalata. Wai ofa ia tau ia. Ia tau ia o lea te nofo. O le vane. Ia na whai atu ruwa o salu ai. O te rei lopo la me o tua I na loka. E oi. Tau na moria. Le vane tau na moria. Ai oi. Lewa watu nei lo au tangi I tangata moria. A whai ofa I morianga o le vane watu. Lewa Pamaunia ele. Leo kuri lo ia leo. Ai. Ele me ia e uilia tatou ono saia.
Malia la. Tātou na sa. Ia. Le mea whala lewe o tū lai mai ai mātou nei. Ia. Tā pena msauni ia tangata ia ia mātou. Ta inga mea tū lai mai whapene. Mo ina de. Ia. Tā lofa e leo tue saunga le mū tangata. Mo ina. Wa mea sa fi le mū mwhalo whani le tunu nei mainga. Ine whape fau. Ia nei mea whamisinonga whanua me whape sa whaia le awa whatawhata ma me tūlanga masani, ave i tai whamsinonga me whapena, whai so ala pule, anu ai leo toi ngā mea leo tūlai mai nei. Au ai le ngatai mea nei, ia, au leo tato wai ai, o le mele i inga o inga nei wale koe pole ngaka, o whai ai le au, whai le pōki nganga kula ngofa mai ai inga i tonu, o atanga ui mea. Malia la. Wa ese lea wa o le uso lea i le nisi whaavlawe tupu ana po. Ile la tu ala tangata ia la ko ka wala ku mo fale le mo mai ala kwa o so e kon kalanga me wala ki ko o so me fa folon ko ruang ma fi le por ala ka mi kwa kale ele kale valu ele po ya ko ko Facebook ni me ga ka o so me fa ka mo ko ya la ko ma ave aku alu ma le fale le fe o ka ka ke sa fe viole fe ala ka ko ai ka le valu le ia e wala malaka ka iu ka ia nga saru ko inga malaka vale ku e la ula fa ka ko e ko sa fo la ko ka mala kupe no isso an ka mo ko sa la kupe ka mo ale la o melang fa ta ton i pa ko le mo ke le mal mele ngo fo lo so e ku po po vala e fa pe nga hui ai nga i ko ko le me mo ko ma e mele wi ai to le fo mai nu o mo ko ma e le me ale o ai ai esse le mea le o fela le mea fu mal milion le pal mele fu mal milion lo quero que le fale Malia la. mar quero que le fale mele kula mai mala wo ai sale mo bangi sa va ilisi va ngan vaso teni ai sa o al farongo mo kwasa sao o fa kau dungo pasima oh iso a ho i ka me kia onga me fa peni ma wa ele mele wa yai le tato tu e me kule mai kado awai nga leo fola e ke le kupi ia ai le mo fo le kau so fo Malia la. mo kwa ka mo ka so fo ele mo fo fa fica o le kule mai ole vai me tanga te fa ole ka penga mo le fongo ke le ni a vai mai le mele kule mai pa kai esi ko ingo le fu faila nga kusi mana fam kalang malanga sa wanga inga ye ku fa kasi wargi fa mo so fadi uma le tunu un le fa mo ele ka or kai e mo le mele statesman o le mele tangata e ale lo to tai mana lo fa le tunu ele fa a o do me tele ni ta o le ye le tunu su fatas Malia la. lo fatas ai o le mea monial me e tu le mal terminei ia ele fengo fiele ia le mea lo tu le mai se tato tu no le vai tang ia per tu langa le e tala no tu ai ana e foi tato fatala no langa le yes mado so le lo male le fono al parme ora con la fa fonga ia fenangalo fa alia o fai pule nim tau putu le mai o sa pasu ia tole tele o mea Malia la. oi mea sa masani ana iai o mo kwa sa pasu ia toa o manganga o sui kula fongo a o kula fongo leva na iai kula fongo fo nga ko ku mau manga o fa ka fa leanga mo ka mo fai mi milonga le mea lo kwai ele o uma pasia kula fongo le palo como enca como faf ele fa longo ya la ma si ole como foi a mi milo ngi me kwa ese ale kula ngale mo ine de e ale se ma ko fa longo fongo le so sul o ama como yanga la wa ku e ko ko ngol pa mengi mo la ko ngi e pule ia malako mea ngi soli kula fongo fai
Bo ide de. Ia, ande ko nai. Awa ala spare ni ngate ko ngai mai. Ia. Sa fa yele. The mediation la le ai, le vao o le fionga alo au ma le fon kalai. Kuinga ko mele manga au ta marolo. Era ko mele bango ko ku nga i rua velo ia lo au la ko kalimea. Ku nga ia. Tong mo mese kali le solu le verso le. A fa ile kali ia. A ve fam sino. Ia. La a fenga fa la. Fa fam sino nganda. E fenga fa masingo ngai nungo isi fa masingo. Yo ia. Ala ka fenga ia. E fai la nga sa ilinga la me kongo le fengo fie. Ma diela. Ele kongo fie mo tato uma. Ale ala va ke le mo fie ma family ina tato uma. Ma se foi o tolu tapo ini. Pa ma si donga te tele uma ia na fai. Ai ma se pui pui ngor fa vai. Manu malo uma tato. Bo ide de. Maro uma le chapipi. Ma diela. Pa fetai le loto tele fengo meni. Le ala tato te talia le si pa songa pa ma se donga tele le na lu ye foi fa vai. Tu sai fa malo lo ina le prestine. Le tato te talia talo sia e sa te men masin le a fono le parmen. E ale ko ma ongi ko ko kalepe le e kula fongo le ka ki a kula fongo le ka ma e ale ma ka o fie kula fongo le bo ide wa ma ku ye meni ya so ye mo la pidi mo ma diela ale o ye de si ava no ale ko ido vai sei fam si non yo ono mo so e lo que fa ko la tala telefone no le ma ko fam si on fai ma lo ma o au mo fam si no ma lo ma a ko fai mi le pidi e ma si fam si no fa me le ai a ko au o le ala wo mai mal wala ko ngale e sa uro la ko le me sa ye o le pidi o marola ko pe o ale lo le ai le ko ye ni si me lunga o ye ma diela o pilo ai men a wa kala mai kai fa sino e ta fa longo ye e fe o lolo le kelo fa ai unga siringia e fe o lolo la ka fo le ala o le ai ngala o sa ko ai le kaunga ye I lo le o la to e ona tonu mea. O la ko suri mongi o la ko onga. Ala woi fafo. O le koe sava noe oi. Mea la ai o le pui e mo koe mafua i mene. Whawhetai tawa. Langa o ka ko le maram lamba. Ale ka mo fai mai lava le vaanga lea. Mo fa masingo ia ma anga ia lo ia ma. E me milo ako le mei o inga ia kasi. A fer fa ka ua o le nganu. Ma dieta. Fer fa ta ua o fa Samoa. Fa ta ua le matai ma fanua. O le mea maka kia lea. Le kōr lea tātou. O le matua mātou tala noa maka ka mai fiki e pai o kamaro sawa. Ia le USP nei. Ma kamaro mai nā u. O le matua i o le lato mo moonga lea. Ia muli lato ia Samoa le mea o fai. Ioi. Tau Samoa mua malai mea mai le fefe e lui me tau na ye. Ma dieta. O Samoa la tunu ua, wono sulu tau sanga o matua. Ma fua fo iai. Na o mai se amani ala tonu whatuunga le, ku inga le mea nei le whata ua le mea le nganu. Lea sentaro sko. O mai New Zealand, o ia kiring wha mausali. Asea, whanua maswafa. Ta ua. Ia la uka ko kom faira mo ko e ta mau maka ofile. Fa sinonga nei e tatou. Anu mo sofa. E ta ngele ma malu mal pele e tatou o ambasina. Ia le uka kom fai mai. Ia kula. Ma lela. E a tai ia i no yesidi. O ye nei. O ale ta o watu nesu in. E te telefono le fai nei. Ia sa o mai lo yesidi. Ele ma fai. Ele se ko ro vai ko ro su ye. Ele fai le maso le mea. E va ko la fo ele ala pule. Ko le per fa se ko fai nga fo. O al mea.
E wa ka e si dia se ko kupe mo si vanga matanga. Wa e ko makanga ko. E wa ka ia nga wa ku mo ka dia fa kuanga. Ka kia ko mena tau fai. E oi. E alo fai o lava ka le penga lo fa vai ko ke ma wa ko ala uma le pele pe sa fai ya. Au ke fai aku fo i o ngai ka penge a o se si fo i a o se si. Se ka fa mala ma ku ia le se lua vai ko. La udia le kala ngwa lua vai ko. Mo fa mai di mo finge mo lua ko lo mina. Ko le vai chan e mo twa vai ya. Não foi eu cá, mas não vai. Ele malam. Ele não foi cá, porque cá ele. Esa oi la le ano le siko inga nga ile fai la nga fa ngoi oi la nga pule fal fai nga duenga. Wa vili mai ngela ia siko inga foi ia nga ka kia o la nga sapelu se vai ange foi fa fonga male mamalo le tunu. Ka kia ai ko le pusa bi foloka ele ia saulo ngusila. Ya, sawa ya le fa maong ya mama wa ya nga luenga mangofo mawa ya sko i. Ya wa vini mai lo la ngisi la ka uma ya yo sion kama wa vai. Ya alu lore wo e fai se fofuanga pe adwa ku pe ya. Ya alu lo sko i ngola koko e. E fai la nga fa ngoi o la ko falfenga luenga ang la nga pule la koko. What can I do for you? Femelo ka la koko. Oh, Samoa ring. My dad very soft. my dad is melting. Or melt. Kusela. Ole lai e manga se dua vai to. Wa. Ya, e fai ngo fia de tali a. Vai, fai ka ko mo se dua vai ko ngale luar fal be de. Fai ngo fia ngalo la kwai ngale hatu e fa ka mo se luar fa ba ko ni. Eu peo le tu langa na ia. Ia sa no. Ele mea lava le fai nei ni tangata o le tau fa se o le tu. Ta se ina. O ma fo o le tu numta. Ma ni la. Pero la tala le fai fo il te mo ma tau tua ma le. E mo ia suinga ina fai tu le. Ele tele ni suinga. Mana tua. O leva na ia tu le e pa ma le tapi pilo vai tu. O leva. Ana loto tu le pa ka sui uma nei mea. O leva nga sui uma ma ko fa vai. Moi. Ai mea ke kele le ai mani mea. Ai wale mea ma ele fai tu mai le tua tu tonu. E i tu tonu fa vai o le tua sa mo fa vai le tua. O le ao le malo. Ai mani tua. O le ao le mea le ese le maho ai kasi le pe pelo nga fai le kamale mai la mutanga. Le taimi na ile fa vai fai tatu tua. Nga kasi ale tu. A mai a lo pa o tanga tantu woti. Na manino fa vai. O lua ia o so ao o lua ia o malo tu woti. Ma le toa ma le ana tu woti ia. A mai a lo. Tai lima tau sanga masu. I lalo fa vai. E tu le ale. Pa lalo fa vai la manino. Na manino. E tu le se tu woti e wa vese. Wo ba. Ala no kama fai e pero le tu. Se ala fa tu lo le tu le. Whanua la at least 2 terms. Se furu tau sanga. O lava lea wai. Ele taxi se tamai. Moi. Paula la men taxi. Wai o le mea sa wai ele. Laila lule. O fa vai. E kai lima kau sanga mo koe palok. Ai lima tau sanga mo sui. O le mea ngare manino o fa vai. Ai o le mea le ngave ne ye. Tulo ye le lua pa inga sfuru tau sanga. Ia on fa pena na I tau fo ia na isi ta mai nga matulang fa pena. Na suinga na tuwa ito. Nei mea wo sa wa fa ale nga umale. O peini mea matau tia na faie ni suinga tele na faie le tabi pima ni suinga le talfenga. Ole matua pelo nei fa matalanga ma nei fe au na avi fa foma. Nei me fa. Ma dia la. Oka to le te no fo pe. Wai o nga le famita tal no ile tami malete. Ata to va ai mata te pa ne men tu. Ne men fa ile ta pipi talo fai. Talo fai ile fa wina o pepelo. Ma tau fa leanga.
ina ia tasi ana whakatanga na ia. Ole fionga ia tule. Ioi. Ke vaila ia o lea mai tangata mai fafu. O la ka le kongu isi tangata. E o mai le so. Longo inga le whanonga ka polkala. Mi po le musu whanonga mai. O la ia tangata ka le kongu. E whai whalo sko inga i Amerika. Pai unga whale New Zealand. Pai unga ke unga kupe fea. Mea vo i ere ngade momu. O la ia kaka leo mai tari tonu ina me o mai le so. O chofu. Al mena le mana le fai ma natu vo i tato polkala. Mi me e fai. Ia lea uma kukuria ngi. O fea o iai le susuenga lea forensic audit le fai. Fea fai iai. Pea mai se mako mako kiro ki mai. Wai o nei mea. Mea ta ua telefoni. Wa ngā fo le matu mai. Tua. Ia e wha ma ato aile. Ia le tele o ngā ruenga le lisa whai le nito ino tule. Ma dia. Le la o mai le so. Le o lua fe, le la uma lua fe, wa fa lua fe lo fa, lo fe lo lima uma. Le fa si le o la se swing o ye. Pa ni mena. Nga le ko manga o e. Sui le mano fa pen fa. O ingi mea. Ma kau kia o ko vai. Le la mea kau kia le anga i ka ki vai. Kaya ke saya ku lau kala. E tala noa i tangata umar Pasifika me e ile tunu unde Samoa. E o ai siki e kai panga Samoa me so se mea. Ile vape le kinga inga ma le leia no te maa inga ale leia fa foenga o lo malo. Ale na al melna. E nga ai pe ale tato fasoa. E ui ana fai matu mai nei meo fate ia foi tata wai ele fai ngo fia melen tu lai mai nei CMC ma tau fai pule e le fionga ya lo ma son fartua e fai pe ma halu elo te mafo fau ma dia la ona o mea la mai e tu lai mai de maio a nisio ai nga mai pafo me se la tu o ngoto unga ile meo tara pelo mai al mele wo ta fa taia wala so mo le sa pele tala e fa eu valo lau mai nei ainga matata foi la ina le chapi pio po le mai malo fo mai o le al nei meu tu le mai ma o pio foi me ula foi ia matala o la fo de fiona fai pule mta to uma le chapi pi e ale la o tu nei tala sao ia le la o vai ele me ole ese mo me ole tala fa o mo tala pelo ese le ruato le me fa maun ma dia. E au whawhetai whare tua o na nā lava lona. E lona masiasi o na fōringa. Ioi. O saua e luma e whaole a lofa i alo au ma le lofa le tū malo. E le si engi se fisa whaali maina na fōringa ia sa mo ato. Ma dia la. Ta whapeo na fōringa. E mo koa e o ma le so to le fōa. E o ma le ne kai ngalo ke le va inga no vai ma no talo to taimini ma dia ile kai ala fo ile kai umai fe ka fa ngalo ye me ma dia dan ai na honga ke ai ko fai pule ma ka le fa ma malu ye ile tu malo fa ile ku malo ngai ko nga me fa peni io e o pu ala va ki ya ko iki ye sa ai mo ko ulu va ki ya nga ko ke lo fa uma se fa uma e no pe fa po kala mera so ya o de lava ta pena ma le mafo fa pe de le nga ngole li o me le le umo na mai le li ya o me le o me na mai ya satan ya no tato va ai ke do me mai ya satan ya e tato lo tele vai pena ta fa ya tu finale hero ya e de fa ngo fiere nei mata upu tino toto ma ano ai tupu mai me fa pe ona ye tangata lo tu o me nei tangata ye le mafu ai no ina ya so uma ya taro fa na ya ina tupu ya ina uma ya am ye si ai ngolo fa pe na no le ni si te ta ia
au tele na ia wa fefe o isi ai tala noa mai a tia la to wa au ainga wa fasa da ia ese tasi o paanga fa mai a tia wa lo nei ke le ko fefe ka sa o ko ia au o ke lang inga me ko o le tele nga tangata uma wa mai a tia sa amata finale na ngonga finale le musu me pisa ia te mine mo kwa mai sa o le JPP ko ku fa le me to e o te lola te mine fa sal la vai le tato maftanga le tato ale anga fa tasi mo le fonte te sili mo to te tai ole finale le tunu lalo le JPP o te loi na le to te le JPP na fai mai tole fua o te fia a wai le aso nei o no so lalo o le taitainga te sili so fai ngalvenga le malo tole fua no tu ua i le malo Samoa i le afiva se lau malvono wa ese ma Samoa le afiva se lau viva sfulu o lalo le taitainga le JPP e ta taua no o wai le aso le tole fua fa malmoni ya makwa kasian me ya fa maulalo swafa e to tele lau tangata le anga fa atasi le aso lo fingal hero o tangata sai lalo le wha malu o le HRPP ai le o to tele foi o tangata whainga vengal malu to e fo i mai ma mori le whaftai i le vang whaapwhai ai me se te siti pio le talatu na hiro tele foi whaftai alau saunonga le vaenga o ta talai me matango fie o tata noi nga tato to manatu le tato wha moi ni usila o kara matango fie Ona mata mo fie o le nganga. Me le mo tangata o mai le nganga i tasi. Fia. O le mea le o i nei tanu tula i mai mano nei man mea moni le i nei. Po fea fala tonga tiari ei. O e latu e tu sare masani ei. O e lako e kume fala o longo po fela kara mo kaka. E whainga tāla e tau e wawalu. E vai maroka ka i kia uia. E lua me iai. O le kara ngoa. Ia pole fire le i honga ruka kara ngoa mai le tapipi. Ia wa la ia le ko o po ki e kala ngau yo ke le pole po ai e fia ai ka wa la wanga mio na fa ko le winga le tala le wini ina tangata e sala mo se ma ko ku le o fa no no mo ko ai nga po fe ko ia sa le au le tapipi ia ka wa ku la ko ia ka ko le pas ia mo kale ka kala ko fa no no me sa le masani sa mo mea le masani o le tāmoa le tunu whi alfani ma le tangu whi me wakas. Le lau kawa ai ei mea le wei nei. O wa makua maka maa hae. O le makua wa hulu i kongo a inga. O wha ala de lave. O me wha ale kalesia. O wha masinonga a inga mea uma. O wa langu uma wa makua langu uma mea lea. Il fast. A whai e fast wa wha penga wa wha porkikia uma mea. Maa niela. O ngā tama whaia ka pēle, le malosi le tapipi. Pele fō mai no e le eise mananga o le mana o le tua e pēle tapipi. O le mana o le tua. E le ma whain koe pēle, whainga pēle, me o whasu kausanga o ola, lau susi le wha lima tausanga le tapipi tausanga ne. O pe pese ma ola la manuia sa moa le tapipi. O leo koe ka kupu la fōu, le moe fōu le tapipi. Ma le kwa kupu ola sidi ako le mesai momo. Niela. Mesai momo. E le se e upu le to le fo malala fo le ngalu ke malosi ai. Ma malosi mai ta to le tapipi le foi. E le fefe. Kanga o le mea moni ma ai ona i tu. E le foi mai. O fea me e alu ai sa o lava ele mfai on foi mo le ami tonu ma oni wasa mo. Le alau ko fa longa le makanga ila ko kala le ko yesi tapipi ele ko ye le ko ye uma fe me nga ye kai minga ko fa ye nyusita o ma ko o le ofi le ala ka ko be Australia e sidia e oi sidia ko mai e ma ko sidia ko ma no se me le boy mai o ina to fo ye o le ko ke le ko ni uma mai Oi, ele umaya. Mai e tau sanga nei. Kam sinonga ye bo umama presteni ma sinonga ma reva, ma sinonga le samu. Fam sinonga ni to. Tato wa va ye to le forma inu. E oi. Ala ye ya se, me le lei tu le mai. Mo tato.
O tātou ona sa'i lava ma tātou tu'upe le tua tātou tāsang. Ia e oilea, ia. Tātou tala noa le tātou whamoe. Tātou no nā ua. O ka pena lama o rua e. Tātou whamoe. O tau au sa auni roa mai mako lau e. Se whasoa ingi whaipule. Te hono tātou masani ai. Pala oku whaipule i longa inga e. Ia e oke. Whakau lau mai whangai whai a korka ko fifia. O ka kongu aiwa. Wa laka se ongo suru po ova male ongo suru ko lau whatau. O le tūlangana. Ia ona le tāpenanga le nei dau whiunga le hero. E toru vaenga ia ua vai ai le. Ia le a whina le ambi o le HRPP. E whina le lalo le moto sa movi inga le tua. HRPP. E toru la vaenga ia ua vai ai le. O le vaenga nunga o le Air Force. Nunga le vale. Ia ma vaenga nunga le sami o le. Ia ma le vaenga le ele. Ya le la le mato ya termine mato termine ya le fa mato fono le solusu malua ya fa pena rona vai ro madingi male ab au nunga le Air Force lua ya tasil mato pilot le o tau du mai ya feta la mai ai Hawaii lilo foto mandu ya ese vola tu sao ile fa moi ya ese foi ya papa sama foi ne foi Oi foi. Ngaiolo a Tony. Ya. O ia fa mai. Pai lake nga mai singi. O pai lake nga singi. Ya, le ranga vale le dunga. E foi mai le afeta la. Nga iolo Tony Taleni. Tony Taleni ya o ia mai le afio anga fa le va. Ya o ia la. Ya, o ia foi tupu mai patu a Tony le sai i vaiala. Ya, o nai pai lake nga lo mumua. Mai sila ka pai lake ma ko ya. Le mo la to tonu afe tala. A mata ai le whawaa ngai dunga lea. Ia o lea lai tasin mato deo sa mai oi Amerikan vai aso lea. Man mato tasi mai a wai. I leo pe o te uwa lima afe. E lea ade ngai oi ami. O lea he kau whau. Ia foi whamuina mai Brisbane. Ia, whamuina sefo. Ia, mai whaina na. Sione malfaltua ia Alabama. Ia. O mai foi lá ia famuina. Ono se lau tala. Mai ono se lau tala. Ia. Ia le fionga ia ambua mai o Alaska. Ia e ono se lau tala Amerika la te loa e sampai lake na wo mai wafe tala. O le mea no famatala ina. Ona le matua tele o va lele. La to umma lava sa fainga renga i lalo le HRPP. La to te lango ina. Ia la lavo fele lei mai va lele. Ia e nofo vina le la to tutonia. Ya o ta pena mai ia le vale le le pailate le o Samoa Usoli mai America fo. Ya la ta. Okay, so say o le fa makana me o hero le malam na mai ia. Ya o le la fa te tari. Lo fele dei mai vale. O toula o le va. O toula o le mangwao la o to. Le la de lo que la ma ko le kulanga. Si kau mu mai pe fia o ko. Wala for tato ngal venga nga dua fatas. Ale ale amida ya mo mana fatulanga la ida solusu mal dua nei le masina nei salpo te volva solo tua. Ya la fakulanga i fo ia le maenga piko i duma. Ya mal maenga e unga ia le ma losio le. Ya la mo le se bafkanga fia. La mafuka e foi le fonte te sili ma le ano le atunu sa nga lui lalo non taitainga o lo tonu sini au se taria nei ta matina matua wa faina ngi le folonga a le soi fuana e lato halo lato lole nei o lato le HRPP ya pe o le tu langa nei ya o leo wa se e lava le alu mato tamfainga ya tulang aso umalava update level mamalu le tunu ya awana yese me fale tonu ya sa fai tangata i luna no fo mamalu ya wa ona fa tulanga ya warta to maftanga te lo se maftanga esse le ainu se tala fa so pito foi le i lau bai ole a tumu i tangata matu tua sai lalo le HRPP ya pio pio le mengi lona lu ya le walu le la alu mato pe mengi longa lua le sin mato lu fundi mafe ya le wa mau
ia matu whakakali lisi mako pe mingi nung koru. Ia lai whafonga malu le tunu. Ia e tau mafa lava i lana se leni. Ioi, tu langa lava na me na whai. Langa e ere mena o whalongo ai. O whalongo va me whamomoe le whasa e nanga whai pōla so konga. E whai me whai ni papu. Ia, wai lo whai haka. Wai lo whai hiro a tau le papu ia pese whale venga le ke alu roi. Elu ngole angala wamio. Ia, o ngofo mo mafo whau. Wha whewhea ngai a vea kupu mai o le tunu. E se whale whapenga. Ia, a peo ka wa aia ku whinga. Leango mo wanga whawhakala. E pe ia le whinga renga o wanga le whaiat whamoe. Pe ko kasi e whinga renga ar ko kele. Ia, o pawal me wo o kama whainga a tātou la. E ke kama whai lava le me ngatai. Me maua le vi inga le li. Me maua ai le nganga fia. Ma me le lei. O mena tau me le lei. E kaunga kā. E anganga kā. Ia langa e kaunga kā lava le mi o tono le tua le whingo fia. Ia pertu langa na. Ia whaftaifo mo tapua inga. Ia sa so se whaiva lava si. Ia le se tapua inga. Ia whare tonu. Ia tapua inga lava le hero mo le mamalu le vang whawhai. Ia le awa seki. Ia sa ortala lisi ia tinana. Mai tole fua. Au te pole. Aso lava ma te vai atu au ma inu ia longo vinga aso mai ana po kalame fa penan so o ai pea e le ai se satani pina oso mai lava ai mai la so fu le tua le tatu po kalame ia so i lo fiong hero ia tu langa na ia ma tu tapenanga le la fa tani ma tu le mangwao fe la sko saule la sau ke fe lo for ko fas ia mano o mea lava e whai loto mama loto fia. E manuia. E se tau mate o mea e whai ele. E nganga fia ma nganga loto mama tal tonu fo. Ia, o ale whatali mai a tātou waianga ho i au kilani lena mātou whelai ma le whionga ia manuo. Tā konto ina po te fono. Ia, o lau whatali mai te mitau nua tuaile. I tō tusi wala audia. Ia, ele whatamala fo i leo mai e tātou fia. E sāla whaleanga mea o ki langi. Ele whapea wa umalako whamoe. Wane, memonia, ia, o te noa lava e marosi fo avaale i o tau mamatolia, ia, e sauko mangwao, e sauko mangwao o ki langi, sau mangwao o manipongi, e manosi ala o tau, ia wa lewa a ngai mai a tato wa alele inungo lea, ia o koule la fo lau mai, ia e, lai, whalongonongo meo ki langi, ia la tofu, ia la ulinga le whamoe le tūlanga masani, o le whaaloalo mo fwere mota, o whaaloalo te fwere mota, ia i le tūlanga lava ia o le mangwao si lea o le mangwao le sa mai au ki langi, wa na to foi sa lato ana ma ia foi le malanga atu foi le moto sa mo vi ino le tua HPP ia o te lo foi na foi le atu e la foto ia ia te lato e fa pena lava fa pena lava o te do yo o se mangwa mo le la ura le fa mo i ala wa fionga le hero ala wa fionga le hero Awange ngano ya au kilangi le video le wailunga. Aga le sponsor mo mera kasi le. Se mo fa penge wa uma wale. Ele ayo kana una lava ya le li kana la morfia. Pe yo le wa tau mama mai hero le fatu nganga le matu fa moi. Ya o to mangwao o to e au kilangi Wellington de Christchurch. Wa lava fai mai tono sini o la tau na man wow ia o la tau e lim fai na wai man fa moi o la tau nga le fa nga va le fere le mai ai la to nga ia au ma tau ye le tono sini au sitadia le matan no le solusu mal dua ia o la fom up o le vai nga piko lu mo vai nga piko ku na ke kele aso ia ele fai confia le sa o ele pese au fai pese foi le o le army o le navy o le marine vale a posto ia wa lo fa no longo atu
ua makua loko leanga ale fasa. Alo ia. Lea ie. Na, fia ale fionga ia. Ea te fono na ua. Na ua sao no na ua. Mato pelo ai lepo. Ia. Ia le taimi ia o mai ele tusi wala ulia. Ale a vaanga le ata to Australia. Ia, ole a fa pena le tania fu ni vai. Ole a o. Ia, ale tua la ina ia kilangi. Ia alo ia le kako plu la fu lengo. Ia hita pipi. Vango kele le au kilangi. Ia mal plu hat. Ia ai le tau ia no le kongi ma Christchurch. Ia tal tonu. Ia mo fo ia ai. I le tatou vaenga I Melbourne ma tulanga na ia tantonu ia tatou talo pe le tuai e le whape fo io. La e latou tine fia le me tau na whai ia wan ma poponga o le tatou mafutanga ma le tapipi. Ia tatou talo ia file mo le tua ma le taimi o le tua talo fo ie. Aftai e mau pe lua lo tele ma le sai ia. Ia e. Le o le whau o tu taima tele lau tele hero. O le ai o final o Melbourne. La o sau foi la to mangwao le fine mangwao o fine o ainga malos. Ya, la ainga malos le chapipi. La o sau foi la to mangwao o manga kunai. Pa penga foi le mangwao mai o I Queensland. Ya, le o lua la to lau le mai mamuri mai. Nanga winga. O le lave o mama ko mangwao ne. Ya pa pena foi le fa tata. La ngai te le fa alo na lafo mai le finale Auckland. Ia ele mama ia matou le faea akilani ia le aua tapena foi matou wa foi le taunu mai foi akilani o nei me uma lava o mele le e vi ia le fa nau mai ai se fainga malo le lei a warte te ingal tatu tunu tele upu le aso lea dango le aso lea o le amatua fa ma lama le lei ai ia o la via la to ti taita ia le tatu tunu ia le vetua se tala na le fa longo kalinga o fungoudi a o ki fungo le a o ki palpala le loko na le fa matala atu tato to langa lana ia lo mo mai va le ele tau no mas man wa ia termine a o ke lo an mango silian mango le mai samo tu sau a ko le ku ia la tato va ai po ai o le manmaro pe manmaro fa va no va le pe man malole ami nei sini au setalia malata madingi ya pe man malol fa va mai Auckland in New Zealand Wellington Christchurch fa pe na fo ila le kunselangi long vinga la kumu singi de mangwao la kumu singi mangwao le kaula mai ngai singi ya e le finale kaula lo mangwao le ko ngang pau ya pe setala tu na hero tala tunan mo le fa mo fetai ia le ai le te wasili stala pa wal me matou pe tatou talno pe a wal me matou nei Samoa ia o le tatou o le matou te talo ma le matou fa manuia ina ia tatou auria ma fia le fa mo o tau poina wai le to pose lilo ia si le fia Samoa atole nei fa mo ia tatou talo ia tau no mal manuia o nei vai aso ia o le pisi ma o ma le toina ma le fionga ali ma le manu fa ngasi ali o matou ko mito tupe fono e so uma se ia uma ho nei vai aso ia tau au fia le fono le so rua le vai aso fo ia tatou no fono to la sul valu se ia o fa unga yulai o fa unga o yuni se pasia le talo tupe la tau pasia ia o ya yulai ia no winga ftua mai a fono le sul valu ftua mai ai ile fa ila mata o yulai ia ole fa mo ia fa ia talia mai le la auto fa tau ele submission foi po le finangalo fa lia o le tai o le tapipi le tama tai o ile sitsen ia ma le o ia mal macho mo manao fia awai ia fa ia se fatal noanga a mar komiti tonu le parlamento New Zealand le fa le e lo te ina le sta no ina le nei tu la fono ta hotel ia ia yu lai el masinei ia fa mo so mato wa no ia ona mato malanga lo le ia
ia e whaafsanga i malkomiti lea, ia e whaailoa le tā ua teli. O le nei whinaina. A wau tātou tangata. Ina ia maua nei a wanoa tā ua mōna i tātou tangata. I le anga i luma. Ia ana whaasolo toi lea, ia au kuso ia o le whamasinonga lea. Le kama leo Sam, e lima vai aso leo tātia e whamasinonga whao. E whai ele nei whamasinonga ona le tō tele o mōni mau. E a mata ele so lua lima e po lua no au kuso ftua mai ele so lua lima o setema. Ia, alona winga e stau le leia mai ai a setema. Ia male malanga atulo inai tātou wha moe au ki topa. Ia, ono mai rola ia le nei sauri tani ngā mālo le so lua tasi lua ono ki topa le tani ngā mālo hoi le a tele a tātou i nei. Ia le pokalami la leo nei vai tau. Ia la tāua awa ia so ni masina fo i le tono le palemeni la fa tō whafonga mai ai fe la whanoko inga le palemeni. Ia ini mata upu o lo ia i nei a mase lava le tūlanga o le tamao a inga o ele atunu nei taimi ma le tau o soifuanga. E tāua ana i mta upu ia la tō whafonga pe iai i le anga i luma i le whataldoanga o le ai nei. Ia e le mwhaifo i le watu o le whamaloma le whaftai a te ulua ia ele tau fai pea le tātou porkalame. Ele fai ngofie. Ele aso ma le aso le tātou porkalame le lua tu malosi mai fi nau a wale ele whaasala wino le tātou pito la au. Ia mai pea le ang fia man whaftai. Ia ona le whatupula ia pea i la tō mai mo mai. Ia o le tātou ngā siri lea mo le tātou atunu. Mai sa le tātou wha moe moe. Ia le hu tātou ai wa le mwhai lava o talo no fo i tono le vang whauwhai. E le mwhai na ile me le whapea. A tupuro le mena tā awhilia se i mo ea pea. E te tau wa ona tali mea uman nei tūle. E le mwhai anu tātou sao ale upu hoi le wha sao lua mea o vela. E oi. Awa a tātia lua e fiu koe wha sao. A ona malili. Fiu koe wha sao leo ka kova ingi e fa sa o kwais al ko usi ai pi o ya ma ko fo usi na tulanga na le ngang fi na e ele nei fi mo ngang fa stai vol tacho por kalami ya mo le toile ngang fa stai tele mo le avano a tonu fo ai ni swing al neva ya so ni tal fo ya la va pe al tacho tal no pe e va sul fa mo ya te ulua ma se fo la tari ya mai ya mo se fo il fa fo anga al tacho maftanga mai so se waenga ole ke lope o whafonga mai ia a manuia le atua mwhafta ia tu tapo inga ia ma le tau lang sua ma wai pere ma losi o matu nei sa moa ma se tamata i tai fina wina i pere ia le tato pito la au ia wasi o tato watunu o tau whafonga mai matau mai e lea le whale tonu ma le tulango Yesu tato watunu e mo mia le tau te talo so soani il telo na mawhawhita au le masani ai. Leo whea ngai ni mtatou. Ia ai tūlanga lava lea pe mtatou no ai. Mai la matanga. Ia le mea lava nei le tale pe ina wha vai o Samoa. I re whengo fie ona toi wha mapopo. E longa lava e toi mai tangata i tono toi wha mapopo ma moni le. Tūlanga le alofa mo ia Samoa. Tātou e fwese file mua la tūlunga. Madia na. Awai, an mea moni lava le iai, ia le na. E nga tā lava le, e tūlanga o iai ia se o tātou o tunu. Ia e mātou te wha moe moe, ia ala tātou tau whai te taulo o wale, se o tātou o tunu le ngai luma, ma sifo le alo atu tano ino le tala le tupe le o luma nai nei. Ia e mase le tātou wha moe moe o lupe nei, ia tātou talo i le tua ia. Tai tai tu i manuia to sui formal tātou wola, e whaftai tele to le fua mai nu, whaftai mo le manoa le tefi. E manuia le tua i ngā luenga matutu al neva yaso. Mano, le sau noa i na wafionga le li fai pule, le hero le tātou porkalame, le ala le pule rimoni a yafi, whaftai lava mo le avanoa fo i nei po, fai e fo i on tātou tala a whaafonga le mamano le atunu, i me o tupu le atupu, tau te tupu mai si o tātou. Atunu whapere o Samoa, ia tawia ina i anga leile atua i le wafionga i le li fai pule maua pea lo manosi, popo pea le poto ma le malama i nisi mea i le i ai, si fia telefo?
Ne no fa umate po kala me male fonga hero mo li atola fa anga mo lo au. Hero ya aton mo fa fonga mai de tota fanua al mali atoa. Ya ele tau se lu atu. O ele li sili oli. Pe ia na lau si de fia yo toto a mali atoa na fa longo ai sa moa. Yo te tali tonu lava a ngā funi me o tupu mo tangata uma lava. Ya one toi tupu mai lo au lo tele. Me se fo ile faltua la wafionga. Ya le tala na le maoto sa movi ingo le tua. Ya lo au, ya mo lo tele. Ya tele lo sao ya sa mo le ngata i tanonga la kapi tau ta ua ai le tatu atunu ave fua sa moa. Ya le foi wa ave fua le tu malo. Le ye tu mau au pa ia mala malama le atunu e talo fai. Talo fai fasi lava lo au ma siona fale tu ai tono lono fale. Yo e talo fai le alfa funga anga mai na yaina. Lo au lo tele. Le e sila le tua tau ye le tua nei me uma. Ya on sa. Este tala tu na ni fa morta tu pokalame le fionga le tau ta fanua ma le tua lo au. O man malo na fa leanga o e tangata la eso me leanga o fai le tunu. Yo tono palemene tua ia oe no au famanuia le tua ia o lua malfaltua manofa tala tu lea hero enu tai love maftai tai lava tai nai manuia fo i fai ngā malolonga nei a fiafi la o fionga le li fai pule ia manuia fo ia le vaiaso ia tusai fo i mga luenga faatino i totono o le tātou pāne mene lo fatele atu foi i nei tina o lo tau mafuta i te tono o tau komiti o tupe ia whaangase li i whapea foi ia li mareman mo lofa ia me se lava ia papastui ma wapea tau malosi me se poto mareman malama tātou toi wheiloa i lea vai aso hero ia ai whaasoi fua ia mo nei po ia tau whaasoi fua whaktai toi fua ia toi luas fu marabana minute o Natale o le itu la e iwa i sini au se tālia pe se le momoli atua ia lo whaanga i le a fionga i le li whaipule ia lo au whaapea fo isi o na whalitua au le ia malama ia me se fo i le hero tātou po kalame le whalitua ma le ai ngāri. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa beheta pipi Natalia ukua puanga ile taufa afuluina lema ao Sofia faiva oletai tuila epa wa malie malo wa malie o afa afetai no so ifu atautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toi utai ya upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava emanua ile no foa inga ae mama upea olango oleva awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua
tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota e le tau fa'ailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa kwa tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai ule uma o le heita pipi malo tautua Saotau, moselumana imanuia Ile paufu asenatau Oloto wafu ile palapala Esila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia Sala ya mali ese ito ese usila le heta pipi eta utairo tatosa le heta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ya ilava tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia i o faiva ia fa'atamali ua e masani ai lava tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Toi lua sifulu ma le 2 minute o na tale o le itu la i vai sini au se talia. Ia e momoli whaataitele lava i le sunga ia kolisi le ota. Mo le tātou musika maatango fie le le ia fiafi. Moli atu fo ia lo whaanga i le ata noa le Teddy Sir Crichton. Maafuta mai New Zealand. Ia vi ia le atua ata noa. Ia le lava sa atu watu lava le taimi te le lava ia te oe. Ia wala malolonga ia me se foi o le sa ili o tonga fitinga ia fatu a e mafuta mai ai lole ai tato pokalame pe a pule a lofa le atua malosi ia le ala mawa mai tala vi ia le atua ata noa fa tai ilana soani e ala le malosi fa fowina ma hawa wa ia tu pe ia te oe i lawa fionga le ata noa te sa ia moli fo i fa tai mal fa malo ia mo le taupati mai fo'i o tātou i le tātou whaamoe pei o na ato whaina whaatai fo'i i whaapopo mai pea o tātou laulau ia e mese fo'i i whaapopo mai o tātou no foa ia wā le whaamoe ia leo lei fo'i le whaatea mua atu lava le vaenga lea i le whaleinga ia o na tātou maloloa i loa lea ia mata pena loa la e o le tangata ia e fia ai i le aso whareile ia atoa fo'i ma le tātou aso tōnai. Ia au te talitonu fo'i le whai unga fo'i lea o le tātou mawhitanga le bo e tō manatu atu tātou kuata eka lea i nuu. O ai e fia fina ngalo i whaatau sona whanua kuata eka i nuu. Se lau ma le 5 awhi tā la Samoa. Ia so tai le tātou lo ia whai malo Matthew i le numera fitu. Iwa valu o, fitu, iwa valu o. Ia ai wha malo lava le wha fonga mai, nei po.
lunga le mātou apio fōringa, whaapea fo I lunga le tātou YouTube, whaaptaitele lava ia te o tau, le mafuta mai me fo I tele o tau whina ngalo. Whaamanuia le atua le nei aso, nei poi o na whai ngā malolonga, I le mamanu so tātou atunuu. I le mamanu so tātou atunuu, ia I sunga I whawhia ngainga mawhalitua, ia mai se fo I tupu mai o Samoa le au sina so tātou atunuu, manuia lava whai ngā malolonga le nei po, tātou toi wheiloa I le aso lua, I le tātou malu, I le tātou maleifua mai Samoa, manuia fo I le aso maloloa tai au I au se tādia nei, se lava I sini, ia te tatonu fo ia o le aso a tai au e whamanatu wina I fo I le sisina e o le tātou tangawai I nei sini au se tādia, ia o le aso a tai au ia e whamanatu ai ia ta alonga ia me se fo I o whai ngā pale ainga, e po whea lava ia I le Samoa, ia se su e lava le whaamalama matilo tilo se o tātou watunu o matapu ai. Ia manuia le aso maloloa tai au, manuia malolonga le nei po, whaaso I fua ia, mai le maota Samoa vi ingo le atua I sini au se tālia.